Guah anai blung hlâo ƀing ta nao amăng tơlơi kơkuh pơpŭ. Blung hlâo kâo kơkuh hăng pơpŭ Ơi Adai Yang pô hrih pơjing abih bang lŏn tơnah, laih anŭn ană mơnuih ƀing ta. Anăn hiam klă Ñu lăp biă mă abih bang ƀing ta kơkuh pơpŭ hăng bơni hơơč kơ Ñu. Kơkuh kơ ding kơna Ơi Adai wai lăng sang Ơi Adai plei Breng ƀing ta, ơi Misen hăng sang anŏ ñu. Guah anai, laih anŭn ñu či pơtô tơlơi pơhiăp hăng ngă gŏp tong ten amăng dua hơdră. Kơkuh kơ abih bang ayŏng adơi, ană mơnuih, hrăm boh pơhiăp Ơi Adai hmâo tơbiă laih mơ̆ng sang hră. Ăt brơi pơgop hơbĭt mơ̆n ƀing ta amăng tơlơi pơjơnum guah anai. Kơkuh kơ abih bang ƀing tha sang yang plei, sang yang, sang Ơi Adai prŏng. Kơkuh kơ abih bang ayŏng amai adơi, phung wang, nong djuai, ƀing đaŏ, tơklah klâo boh plei Breng ƀing ta. Hrơi anai Ơi Adai brơi ƀing ta hiam tơi hiam drơi jăn suaih pral. Hrơi anai mơ̆n jing hrơi hiam klă kơ abih bang ƀing ta pơdơi amăng abih bang bruă gah asar ƀing ta. Pioh kơ hrơi anai jơnum kơkuh pơpŭ bơni hơơč kơ Ơi Adai. Mông anai ƀing ta mŭt nao hơdră mơ̆ng tơlơi pơjơnum. Abih bang ƀing ta hrŏm hơbĭt lơ̆k amăng tơlơi adoh kơkuh pơpŭ Ơi Adai. Mrô 8. Abih bang ƀing ta lơ̆k hrŏm hơbĭt mơ̆ng hră adoh mrô 8, ƀing ta adoh dua jơlan giŏng mơ̆ng anŭn ƀing ta pơdơi bruă, ƀing ta tơlơi pơpŭ, ƀing ta gŭ dơ̆ng. ta sa pran jua pơgop hơbĭt, pơklă tơlơi đaŏ amăng phung, tơlơi phung ƀing đu đaŏ, ƀing ta pơgop hơbĭt ta đŏk. Kâo đaŏ kơ Ơi Adai, Ñu kơtang biă mă, Ñu yơh Pô pơjing kơ lŏn tơnah hăng adai. Kâo đaŏ kơ Yêsu Krist, Ană ha čô Ơi Adai, laih anŭn Ñu Khua Yang prŏng hloh ƀing ta yơh. Yang Bơngăt Hiam brơi kơ dra Mari pi kian laih anŭn tơkeng kơ Ñu. Ñu ruă nuă gah yŭ tơngan Pôntơ Pilat. Arăng pŏng Ñu pơ kyâo pơrơkal. Ñu djai laih anŭn arăng dơr Ñu. Ñu truh pơ plơi atâo djai. Klah klâo hrơi Ñu hơdip glaĭ mơ̆ng mơnuih djai. Ñu đĭ glaĭ pơ adai adih. Ñu dŏ ber gah hơnuă kơ Ơi Adai, Ama Pô kơtang biă mă. Mơ̆ng anŭn Ñu či trŭn rai dơ̆ng kiăng phat kơđi mơnuih hơdip hăng mơnuih djai. Kâo đaŏ kơ Yang Bơngăt Hiam. Kâo đaŏ kơ phung ƀing đru amăng abih bang kơnung djuai mơnuih. Kâo đaŏ kơ tơlơi lir tơdruă ƀing hiam klă, tơlơi pap brơi tơlơi soh, tơlơi drơi jăn hơdip glaĭ laih anŭn tơlơi hơdip nanao. Amen. Abih bang ƀing ta pơgop hơbĭt hăng ding kơna Ơi Adai iâu laĭ pŏk hơdră mơ̆ng tơlơi pơjơnum mơguah anai. Abih bang ƀing ta năp anăp Adai, lin pơgop hơbĭt iâu laĭ Adai. Haleluya, bơni Ih Khua Yang, tơlơi khăp pap Ih hmâo pha brơi gơmơi dŏ hơdip truh anai. Yang sat hăng măt kơman, ñu ƀu brơi gơmơi dưi rơnŭk rơnua ôh. Ñu dah lu hơdră anai hơdră adih, kiăng kơ pơrăm pơrai, pơrai hĭ drơi jăn ƀing ană bă Ih. Samơ̆ bơni kơ Ih Khua Yang, tơlơi khăp pap Ih hmâo răk rong wai lăng gơmơi amăng abih bang hrơi hơdip. Ƀơi hrơi mơguah anai, gơmơi hmâo tơlơi mơyun hiam, dưi rai pơ sang jơnum kơkuh pơpŭ Ih. Adoh bơni kơ Ih, ur dreo hơ̆k mơak. Pơyơr đĭ anăn Ih kiăng hing ang abih bang lŏn tơnah, gơmơi ƀơ̆ng tơlơi hơ̆k mơak biă mă. Ră anai ơ Khua Yang, gơmơi đaŏ tơlơi mơyang Ih dŏ hơbĭt amăng rĭm pran jua ƀing gơmơi. Kiăng kơ rĭm čô gơmơi mŭt amăng sang jơnum anai, kiăng ngă pơư pơang kơ anăn Ih. Rai amăng sang jơnum anai, kiăng adoh bơni kơ anăn Ih. Rai sang jơnum anai, kiăng pơhiăp hơbĭt mơ̆ng Ih. Mŭt amăng sang jơnum anai, kiăng pơyơr đĭ tơlơi bơni kơ Ih. Mŭt amăng sang jơnum anai, kiăng ngă yang kơ Ih. Mŭt sang jơnum anai, kiăng kơ hmư̆ boh hiăp Ih. Kiăng kơ hrăm boh hiăp Ih. Rơkâo tơlơi dưi mơyang Ih pô. Pơdah brơi Ih pô amăng rĭm pran jua gơmơi. Kiăng kơ gơmơi thâo krăn Ih jing Ơi Adai dŏ tŏng krah ƀing gơmơi anai. Yang Hiam Ih mă bruă amăng rĭm pran jua gơmơi. Ơ Ơi Adai ah, tơdah hmâo yang sat măt kơman, ñu mŭt nao tŏng krah pran jua tơlơi mĭn, drơi jăn amăng ƀuh mông jơnum anai. Kâo rơkâo tơlơi dưi mơyang Ih puh đuaĭ yang sat Satan, măt kơman đuaĭ ataih. Kiăng kơ ƀing gơmơi hmâo tơlơi rơnŭk rơnua, ƀu hmâo tơlơi pô prŭng prăng kơ jơnum ôh. Thâo yơh yang sat, ñu dŏ amăng angin, ñu mŭt amăng drơi jăn gơmơi, ñu kiăng pơrai. Măt kơman, ñu dŏ amăng angin, kiăng mŭt drơi jăn gơmơi pơrăm. Samơ̆ gơmơi hmâo Ih pô Ơi Adai či pơgang gơmơi nanao. Pơklaih suaih gơmơi Khua Yang. Pô kar kaĭ mơ̆ng Khua Yang, mơ̆ng tơm brơi, hmâo tơlơi ruă. Brah đŏk, samơ̆ čang rơmang Ih pap hăng pơklaih suaih brơi kâo. Mông mơguah anai, dưi jơnum kơkuh pơpŭ, phaih pơrai pơhiam Ih, kơnang Ih dŏ hơbĭt hăng ƀing gơmơi. Djru mơ̆n pô git gai wai lăng, Ih pha brơi tơlơi mơyang Ih. Ih črâo brơi laih ñu hơdră. Rĭm hơdră anŭn hmâo tơlơi adoh, tơlơi gong brŏ, tơlơi iâu laĭ, tơlơi pơyơr, tơlơi pơtô blang, tơlơi pơhrăm, ngă ƀơ̆ng kơnung ten. Rơkâo Ih tuh hrŏm hiam rĭm čô hơdră mơ̆n anŭn. Kiăng kơ hmâo tơlơi rơnŭk rơnua. Mơ̆ng bơni Ih jao pioh bă hmâo tơlơi jơnum anai. Mơ̆ng iâu laĭ kơkuh rơkâo klâo čô Yang, amăng anăn Yang Yêsu Krist. Amen. Kâo abih bang sang Ơi Adai dŏ tơber. Hlak ai jing tơmeh sang Ơi Adai. Sang Ơi Adai tơdah ƀu hmâo hlăk ai ôh, sang Ơi Adai ƀu kơjăp ôh. Mông anai, mông adoh bơni hơơč kơ Ơi Adai mơ̆ng tơpul hlăk ai, hlăk krah sang Ơi Adai prŏng ƀing ta. Kâo kơ pul hlăk ai. Giŏng kơ hlăk ai adoh, laih anŭn tŏ tui mơ̆ng tơlơi adoh ƀing čơđai prăp pre. Haleluya. Bơni hơơč Ơi Adai prŏng prin biă mă. Hơ̆k mơak mơ̆n jing kơ mơguah anai. Sa tơlơi hơ̆k mơak prŏng biă mă. Blơi yua Khua Yang Yêsu laĭ: 100 grê triu rơngiă hĭ sa grê. Hơduah su tơdah ƀuh glaĭ sa grê anŭn, ba glaĭ pơ war, jing kơ hmâo tơlơi hơ̆k mơak prŏng biă mă. Mơguah anai, ta hơ̆k mơak amăng sang Ơi Adai plei Breng ƀing ta. Hmâo sa čô laih anŭn phrâo wơ̆t glaĭ jơnum hrŏm hơbĭt hăng ƀing ta mơguah anai. Anŭn met Bush plei Breng Sa. Rơkâo kơ met Bush, ƀing ih tơgŭ đĭ čang kơ sang Ơi Adai jum hơ̆k mơak mă tŭ mơ̆ng ih. Bơni Ơi Adai lu biă mă. Nanao ƀing ta wĭl hiơ̆k hăng su hơduah rĭm mơguah pioh mông iâu laĭ. Čang kơ hơduah ƀing triu rơngiă wơ̆t glaĭ pơ war. Tơdang wĭt ha čô, wĭt ha čô, ƀing ta hơ̆k mơak prŏng biă mă. Tơdơi dơ̆ng mông anai, hơdră jơnum kơkuh pơpŭ Ơi Adai amăng tơlơi adoh bơni. Kơ ƀing pul čơđai, anai prŏng. Pơyơr đĭ tơlơi bơni hơơč kơ Ơi Adai, rơkâo kơ ƀing čơđai. Ơi Adai lu biă mă, ta ƀuh ană bă dŏ jĕ ƀing ta hrơi anai. Lu biă mă, tơl kơ anih, jing adoh, tŏng ƀĭ bĭt hă. Ta bơni Ơi Adai biă mă. Mông anai jing kơ ƀing ta đŏk pơplih boh pơhiăp Ơi Adai, ƀing ta lăk hrŏm hơbĭt amăng hră Adoh Bơnah 328, mrô 44, akŏ ñu Yêsu či trŭn rai dơ̆ng. Kâo laĭ glaĭ sa wơ̆t dơ̆ng, ƀing ta lăk hrŏm hơbĭt amăng hră Adoh mrô 44, akŏ ñu Yêsu či trŭn rai dơ̆ng. Laĭ kâo đŏk hlâo, abih bang ƀing ta đŏk tŏ tui, ta đŏk pơplih nao rai. Ơ adơi ayŏng, gơmơi kiăng kơ ƀing gih thâo tơlơi sĭt kơ ƀing đaŏ samơ̆ djai laih, kiăng kơ ƀing gih ƀu rơngot hơning kar hăng ƀing mơnuih ƀu hmâo tơlơi čang rơmang ôh. Ƀing ta đaŏ kơ Yêsu djai laih anŭn hơdip glaĭ laih. Tui anŭn yơh ƀing ta đaŏ kơ tơdah Yêsu či trŭn rai dơ̆ng, Ơi Adai či ba ƀing mơnuih đaŏ djai laih nao hrŏm hơbĭt hăng Ñu mơ̆n. Anai anai, kâo laĭ brơi kơ ƀing gih thâo tơlơi tha yang pơtô. Ƀing ta jing ƀing đaŏ ăt dŏ hơdip truh hrơi tha yang Yêsu či rai dơ̆ng. Ƀing ta ƀu đĭ nao hlâo kơ ƀing đaŏ djai laih ôh. Yua kơ khua ling jang Ơi Adai či ur hăng asăp kraih, yua djăp tơki Ơi Adai či mơñi, laih anŭn tha yang pô či trŭn rai mơ̆ng adai adih yơh. Ƀing đaŏ kơ Krist samơ̆ djai laih či hơdip glaĭ hlâo. Giŏng anŭn, ƀing ta jing ƀing ăt dŏ hơdip hlak anŭn. Abih bang ƀing ta či đĭ nao hrŏm hơbĭt hăng Ñu ƀơi khul hiăng. Kơthul hiăng, kơthul kiăng kơ bưp tha yang amăng anih hung hăng. Tui anŭn ƀing ta či dŏ hơbĭt hăng tha yang nanao yơh. Anŭn yơh, brơi kơ ƀing gih yua tơlơi anai kiăng kơ pơalum tơdruă ƀing gih. Ơ adơi ayŏng, kơ mông hrơi ƀôdah hơbĭl khul tơlơi anŭn či truh, ƀu yom ôh kiăng kơ kâo čih kơ ƀing gih. Yua kơ ƀing gih pô thâo biă mă laih, hrơi tha yang či rai hrup truh kơ hăng mông sa čô mơnuih klĕ truh amăng mlam. Tơdah arăng laĭ rơnŭk rơnua mơak yơh, ƀu hmâo huĭ tah, tañ mơtam tơlơi pơrăm pơrai hŭp či truh kơ gơñu laih anŭn gơñu ƀu thâo klaih tah. Hrup hăng tơlơi ruă hŭp truh kơ sa čô đah kơmơi pi kian giăm hrơi tơkeng yơh. Samơ̆, ơ adơi ayŏng ah, ƀing gih ƀu dŏ amăng tơlơi kơnăm mơmŏt ôh. Laih anŭn hrơi anŭn hrup truh kơ ƀing gih kar hăng sa čô mơnuih klĕ truh. Abih bang ƀing gih jing ƀing mơnuih dŏ amăng tơlơi bơngač, jing ƀing mơnuih lŏm kơ hrơi, ƀu djơ̆ mơnuih kơ mlam ƀôdah kơ tơlơi kơnăm mơmŏt ôh. Anŭn yơh, anăm ƀing ta pĭt kar hăng ƀing pơkŏn ôh. Samơ̆ brơi kơ ƀing ta dŏ krŏng laih anŭn hơdip djơ̆ hơnơ̆ng. Yua kơ ƀing mơnuih pĭt, ñu pĭt amăng mlam. Ƀing mơnuih măt tơpai, ñu măt tơpai amăng mlam yơh. Samơ̆ ƀing ta jing mơnuih kơ hrơi. Anŭn yơh brơi kơ ƀing ta hơdip djơ̆ hơnơ̆ng. Brơi kơ ƀing ta hmâo tơlơi đaŏ, laih anŭn tơlơi khăp kar hăng sa čô tơhan hmâo ao mơsê pơgang ñu pô. Laih anŭn brơi kơ ƀing ta hmâo tơlơi čang rơmang kơ tơlơi pơklaih kar hăng tơhan hmâo mŭk mơsê yơh. Yua kơ Ơi Adai ƀu ruah mă ƀing ta kiăng kơ Ñu plĕ tơlơi hil ƀơi ƀing ta ôh. Samơ̆ Ñu ruah ƀing ta, kiăng kơ ƀing ta dưi hmâo tơlơi pơklaih. Tơlơi pơklaih anai mơ̆ng Khua Yang Yêsu Krist yơh. Ñu djai pơplih ƀing ta, kiăng kơ ƀing ta wơ̆t dŏ hơdip amăng drơi jăn ƀôdah djai laih ăt dưi hơdip hrŏm hơbĭt hăng Ñu ƀơi hrơi Ñu či trŭn rai dơ̆ng mơ̆n. Boh hiăp anai, ƀiă kơnh ding kơna Ơi Adai či pơtô ƀing ta lu. Ta nao hơdră tŏ tui dơ̆ng, tơlơi pơpŭ kơ Ơi Adai pran jua ƀơ̆ng jơlah bah hiăp. Mông anai ƀing ta pŭ Ơi Adai amăng gơnam bơni, gơnam pơyơr. Kâo pă čô ƀing tha sang yang djru bruă amăng sang Ơi Adai prŏng ƀing ta. Rơkâo kơ ama Jin, ama Ngọc, laih anŭn ama Bưk, laih ơi Đưnh. Tơdang ƀing ta hlăk dŏ čang, ƀing ta lơ̆k hơbĭt amăng hră Adoh mrô 228. Ƀing ta pơgop hơbĭt kơ tha sang yang ơi Ưn đĭ rai pơ anăp anai iâu laĭ pơyơr gơnam kơ Ơi Adai. Kâo kơ ơi Ưn. Ƀing ta sa ai. Kơkuh pơpŭ bơni hơơč kơ Ơi Adai, hmâo wai lăng laih kâo wơ̆t rĭm čô gơmơi sa pran jua amăng tơlơi pơgop gơnam anai pơklŏn. Guah anai ƀing gơmơi hơ̆k mơak, tơlơi jơnum kơkuh pơpŭ kơ Ih, ơ Khua Yang, ƀing gơmơi thâo krăn abih bang hơdip gơmơi, Ih hmâo wai lăng gơmơi, hmâo djru gơmơi. Laih dơ̆ng mông anai dơ̆ng ƀing gơmơi hmâo laih prăp pre, yua kơ Ih hmâo pha brơi pran kơtang, mă bruă rĭm hrơi, laih hiam jăng tơi drơi jăn, đa hmâo gơnam, đa hmâo čen kăk, đa hmâo pran jua suaih pral, gơmơi thâo krăn mơ̆ng Ih hmâo djru gơmơi, ơ Ama. Laih Ih hmâo djru mơ̆n rĭm čô prăp pre laih, kiăng kơ hơdơr bơni hơơč Ih, ơ Khua Yang. Hmâo pă čô ayŏng adơi gơmơi ñă amăng kơthŭng anŭn, rĭm čô hmâo pioh laih, ơ Khua Yang, ră anai kâo Ih djru ƀing gơñu, tui tơlơi pơhiăp Ih hmâo ƀuăn laih, tơdah ƀing gơmơi pơyơr hăng pran jua hơ̆k mơak, Ih či brơi gơmơi djŏp gơmơi pô, laih rơbeh mơ̆n djru lu bruă hiam pơkŏn sa tơlơi yom biă mă, ơ Ama. Rơkâo Ih pha brơi tơlơi bơni. Laih dơ̆ng ƀing hmâo pran jua pơyơr črăn 10 rơkơi mơ̆n, čang kơ ƀing gơñu hmâo tơlơi hơđơ̆ng laih anŭn thâo krăn, Ih či pha tơlơi bơni ƀing gơñu, laih djru rĭm čô đa hmâo kơnang, đa hmâo čơnăn kăk, đa hmâo pran jua suaih pral mă bruă, samơ̆ hmâo mơ̆n đa tơlơi mĭn ka hmâo tơlơi prăp pre, ka thâo hơdơr bơni Ih. Ơ Khua Yang, kâo Ih pap brơi bĕ, ơ Khua Yang, djru bĕ abih bang ƀing gơmơi thâo krăn tơlơi pơyơr djru bruă sang Ơi Adai sa tơlơi yom biă mă. Ơ Khua Yang, yua kơ tơdah gơmơi pơkŏm amăng lŏn tơnah anai, drăng mơnam amăng lŏn tơnah anai, pring thâo ƀơ̆ng, hmua thâo reh, mơnuih thâo tơlơi sem klĕ mă, ơ Khua Yang. Kar kơnang kơ Ih pô djru gơmơi, anai pơanăp abih bang ƀing gơmơi, hmâo hơget čang gơmơi ƀu kơƀah ôh hơdơr bơni hơơč Ih. Laih kâo rơkâo Ih djru mơ̆n, dŭm gơnam Ih hmâo pha brơi rĭm čô hmâo pơyơr laih, kiăng kơ sang Adai gơmơi yua djơ̆ tui Ih kiăng, kiăng kơ pơdơ̆ng đĭ sang Adai, đĭ tui prŏng tui, kiăng kơ hing ang anăn Ih, ơ Ama ah. Anai kâo bơni hơơč Ih, kâo rơkâo iâu laĭ hăng anăn Khua Yang Yêsu Krist. Amen. Ƀing ta nanao kơnang kơ Ơi Adai abih bang tơlơi, găn mơ̆ng tơlơi iâu laĭ. Mông anai jing kơ ƀing ta či nao amăng tơlơi iâu laĭ. Pơala brơi sang Ơi Adai. Pơala brơi ding kơna Ơi Adai. Pơala brơi ƀing djru bruă amăng sang Ơi Adai. Čang Ơi Adai laih anŭn či djru, laih anŭn wai lăng hrơi anai pơ anăp, čang kơ abih bang hơdră sang Ơi Adai čang kơ hiam klă. Mông anai ƀing ta pơgop hơbĭt, yua kơ ƀu hmâo ôh hră čih, ĭt đĭ čang kơ iâu laĭ brơi. Tơdah hmâo hlơi ka hmâo pơthâo čih đĭ ôh, laih anŭn ta pioh ƀiă mơnit mông, čang kơ rơkâo đĭ, laih ƀing ta ră đĭ ƀiă. Yua kơ guah anai ƀu hmâo hră. Tơdah ƀu hmâo, jing kơ ƀing ta sa pran jua kâo kơ tha sang yang pô čih hră sang Ơi Adai prŏng ƀing ta anai iâu laĭ pơala brơi. Khua Yang Ơi Adai, kơkuh kơ Ih, bơni hơơč Ih, prŏng prin Khua Yang, Ih jing Ơi Adai Yang, hrih pơjing adai lŏn. Ih jing Yang Ơi Adai hmâo tơlơi dưi. Ih jing Ơi Adai Yang năng lăp pơpŭ, năng lăp bơni Khua Yang. Gơmơi jing ană bă Ih hmâo ruah laih. Găn mơ̆ng Ană Ih Khua Yang Yêsu Krist hmâo trŭn rai ƀơi lŏn tơnah anai pĕh kơ 2000 thŭn Khua Yang. Tar ƀar lŏn tơnah ră anai ƀing ană bă Ih hmâo ruah laih, ơ Khua Yang, hơ̆k mơak nao anăp Ih, kiăng kơ pŭ, kiăng bơni Ih. Krah sang Adai Breng gơmơi kar kaĭ mơ̆n ơ Ama Khua Yang. Gơmơi bơni Ih prŏng prin hmâo wai lăng mơgang djru ƀing gơmơi găn hơdip mơ̆ng thŭn 2024 thŭn phrâo. Ƀing gơmơi yak rơbat. Ơ Khua Yang Adai, pĕh sa blan ră anai jing kơjăp nao blan 2. Ơ Khua Yang, amăng hrơi anai mơ̆n jing gơmơi hmâo tơlơi jơnum kơkuh pơpŭ kơ Ih. Laih dơ̆ng kiăng kơ hơdơr kơ drơi jăn Ih pơčah drah Ih ƀlĕ. Gơmơi kiăng pơgop lir pĭt Ih, gơmơi kiăng kơ mă ƀơ̆ng pơgop hiam klă anŭn. Ơ Khua Yang, kiăng kơ hơdơr kơ tơlơi khăp Ih, hơdơr kơ tơlơi pap Ih, tơlơi Ih tuh drah, tơlơi Ih čah asar. Ơ Khua Yang, yua kơ tơlơi soh abih bang ană mơnuih mơnam ƀing gơmơi, Khua Yang. Ră anai gơmơi hơ̆k mơak, gơmơi bơni Ih Khua Yang, Ih yap gơmơi jing ană bă Ih. Yua kơ dôm hră tơlơi pơhiăp Ih hmâo čih laih Khua Yang. Hlơi pô đaŏ Ană Ih anŭn Ih yap ñu jing ană bă Ih Khua Yang. Ama hơi, mông anai kâo dơ̆ng mơnăp Ih kiăng iâu laĭ pơala brơi kơ dôm ta bruă gơmơi či kơjăp yak rơbat nao thŭn phrâo anai, čang rơmang Ih djru gơmơi. Pha pran tang, pha tơlơi suaih pral, kar Ih hmâo dŏ hơbĭt laih gơmơi amăng sa blan rơgao, laih thŭn phrâo rơgao, hăng tơlơi rơnŭk rơnua, hiam tŏng tơi drơi jăn, hăng pran jua suaih pral. Laih thŭn phrâo gơmơi yak rơbat anai dơ̆ng čang Ih dŏ hơbĭt gơmơi, wai lăng mơgang ƀing gơmơi, pha pran tang ƀing gơmơi. Kiăng ƀing gơmơi dŏ jĕ giăm Ih, khăp kơ Ih lu hloh dơ̆ng ơ Ama Khua Yang. Mông anai mơ̆n Khua Yang, kâo rơkâo iâu laĭ kơ Ih tơlơi djru mơ̆n kơ bruă gah anăp anai tŏng krah sang Ơi Adai brơi ƀing gơmơi. Lơ 8, lơ 9, hmâo ană bă ƀing gơmơi ƀing čơđai, hmâo tơlơi pơjơnum, kiăng kơ pơđĭ ai tơdruă kơ ƀing čơđai. Čang rơmang Ih ƀu mơ̆n djru amăng ƀing git gai, ƀing nai gơñu hmâo tơlơi pơkŏ pơjing anŭn. Amăng tơlơi dua hrơi jơnum anŭn čang kơ hmâo tơlơi hiam klă Ih dŏ hrŏm, laih djru. Laih lơ 10 dơ̆ng mơ̆n tŏng krah kơ ƀing hlăk krah hlăk ai hmâo tơlơi pơkŏ pơjing amăng jơnum lơ thun phrâo gah ƀing Yuan Lao ƀa Prăng gơñu yap, jing lơ 1 thun phrâo ƀing gơñu. Ơ Khua Yang, gơmơi mă hrơi anŭn gơmơi pioh pơjơnum kơkuh pơpŭ kơ Ih, tŏng krah ƀing hlăk krah hlăk ai, krah sang Ơi Adai brơi gơmơi hmâo tơlơi pơkŏ pơjing, hmâo tơlơi ngơr, amăng tơlơi pơjơnum hrơi anŭn. Čang rơmang Ih pô mơ̆n dŏ hơbĭt hăng abih bang ƀing hlăk krah hlăk ai. Dŏ hơbĭt hăng ƀing nai hmâo pơkŏ pơjing, dŏ hơbĭt hăng ƀing ding kơna Ih, pô pơhiăp. Kiăng ƀing gơñu hmâo tơlơi pơjơnum pơđĭ ai amăng hrơi anŭn. Kiăng kơ pŭ bơni kơ Ih jing Ơi Adai Yang ƀing gơmơi Khua Yang. Laih anŭn rơkâo Ih pô mơ̆n ơ Khua Yang djru tŏ tui gah anăp ơ Khua Yang lơ 13 blan 2 anai mơ̆n hmâo tơlơi pơjơnum prŏng mơ̆n tŏng krah sang Ơi Adai brơi ƀing gơmơi. Ơ Khua Yang, mơ̆ng sang Ơi Adai klôm rai pơtô pơhrăm tŏng krah ƀing nai hlăk krah hlăk ai, nai čơđai. Ơ Khua Yang, kiăng kơ pơhrăm ƀing gơñu, kiăng kơ gơñu mă boh pơhiăp Ih atur anŭn, kiăng kơ pơtô pơhrăm glaĭ ƀing ană bă, ană čơđai ƀing gơmơi, ơ Khua Yang. Mơ̆ hơi mông anai rơkâo Ih pô mơ̆n djru khua kơnuk kơna wai lăng lŏn čar, tar ƀar lŏn tơnah, kơnuk kơna čar Việt Nam ƀing gơmơi, kiăng gơñu hmâo tơlơi rơgơi kơhnâo, hmâo tơlơi thâo mĭn, git gai wai lăng ană plơi pla krơi pơđao. Laih anŭn Ih djru mơ̆n tŏng krah ding kơna Ih tar ƀar lŏn tơnah, krah čar Việt Nam ƀing gơmơi, sang Ơi Adai klôm kơdư, kơthŭng, laih anŭn sang Ơi Adai rĭm boh anih anŏk. Yua kơ ƀing čar Việt Nam ƀing gơmơi hmâo ƀĕ 54 mơnuih hơdip. Samơ̆ gơmơi ka thâo tŭ mơ̆n kơnung djuai pă ka ƀu đaŏ. Đơ ƀing kơnung djuai hmâo đaŏ laih kơ Ih, Khua Yang, Ih dŏ hơbĭt hăng ƀing ding kơna Ih wai lăng sang Ơi Adai. Dŏ hrŏm hơbĭt hăng abih bang ƀing ñă bruă, dŏ hơbĭt hăng abih bang phung ƀing djru đaŏ Ih, wai lăng pơgang ƀing gơmơi, krŏng kơjăp ƀing gơmơi, hơdip amăng rơnŭk hyưt huĭ, rơnŭk hnal tuč, rơnŭk tơlơi plư truh, rơnŭk tơlơi amoh kiăng. Ơ Khua Yang, tơlơi đĭ kơyar amăng lŏn tơnah, tơlơi hiơ̆ hiông. Ơ Khua Yang, ba plư plĕč lu ƀing đaŏ Ih jrŏk jơlan, ƀing đaŏ Ih tŭ, ƀing đaŏ rơmơ̆n Khua Yang. Gơmơi kơnang kơ Ih, Yêsu jing boh pơtâo prŏng kơjăp, gơmơi đĭ tơkai kơdŏp mơ̆ng Ih. Ơ Khua Yang, Ih wai lăng, Ih pơgang, Ih djru ƀing gơmơi. Kiăng ƀing gơmơi dưi hĭ amăng abih bang tơlơi plư truh mơ̆ng lŏn tơnah anai. Ơ Khua Yang, tơdah gơmơi hmư̆ hing nao kơ tơlơi blah wang, hmư̆ hing nao kơ tơlơi kheng klin, hmư̆ hing nao kơ tơlơi truh lŏn tơnah anai, lŏn pư̆ čư̆ mơgơi, ia lip, laih lŏm ta Khua Yang. Samơ̆ gơmơi dŏ amăng Ih, mă gơmơi kơnơ̆ng hơĭn ah, gơmơi kơnang, gơmơi kơnơ̆ng kơ bơni Ih Khua Yang amăng abih bang tơlơi truh anŭn, jing pơphŭn kơ tơlơi Ih či trŭn rai. Kơ laih yua anŭn ơ Khua Yang, Ih tă tăn amăng dôm hră tơlơi pơhiăp Ih Khua Yang, kiăng kơ abih bang ƀing đaŏ ană bă Ih dŏ krăp bĕ, ơ Khua Yang, dŏ krăp kơ Ih či rai tal dua, hrơi mông pă, thŭn pă, blan pă, gơmơi ƀu thâo ôh. Ih trŭn rai, kar mơnuih klĕ dŏp, Ih trŭn rai, ƀơi mông ƀing gơmơi ƀu ang rơmang, kơ laih yua anŭn Ih čang gơmơi dŏ krăp bĕ Khua Yang. Dŏ čang, dŏ răng amăng tơlơi hơdip ƀing gơmơi, amăng tơlơi đaŏ ƀing gơmơi Khua Yang. Mă mông anai kâo kơkuh rơkâo, jao đĭ dôm tơlơi kơkuh rơkâo iâu laĭ kơ Ih, wơ̆t dah ka klă djŏp tŭm ơ Khua Yang, Ih iâu laĭ pơala brơi. Tŏng krah sang Ơi Adai ƀing gơmơi, krŏng kơjăp, wơ̆t lu boh sang Ơi Adai pơkŏn kar kaĭ mă. Kâo bơni Ih, kâo iâu laĭ anăn Pô Pơklaih Khua Yang Yêsu Krist. Amen. Tŏ tui mông anai jing kơ ƀing ta pơyơr đĭ tơlơi adoh bơni hơơč kơ Ơi Adai pioh kơ ƀing tha hrăl sang Ơi Adai prŏng ƀing ta pơyơr đĭ tơlơi adoh bơni hơơč kơ Ơi Adai. Kâo kơ ƀing tha hrăl. Bơni Ơi Adai, bơni kơ pôl adoh bơni hơơč kơ Ơi Adai tha hrăl. Pơyơr đĭ tơlơi adoh bơni hơơč kơ Ơi Adai. Abih bang tơlơi adoh ƀing ta mơ̆ng blung truh kơ mông anai laih anŭn čih kŏn. Mông anai ƀing ta či hmư̆ boh pơhiăp Ơi Adai. Rơkâo kơ abih bang sang Ơi Adai ƀing ta tơgŭ dơ̆ng. Kơ ƀing ta pơpŭ kơ boh pơhiăp Ơi Adai, kơ jao kơ ding kơna Ơi Adai wai lăng sang Ơi Adai Plei Breng či pơtô kơ pơhiăp Ơi Adai mơguah anai. Ƀing ta dơ̆ng mơ̆n, ƀing ta hmư̆ kơ đŏk hră Mathiơ, črăn 24, mơ̆ng 36 truh pơ 44. Mathiơ, črăn 24, mơ̆ng lăn 36 truh pơ 44. Kơ đŏk hră sô. Ƀu hmâo pô thâo mông hrơi ñu či rai. Kơ hrơi hăng mông anŭn, ƀu hmâo hlơi thâo ôh, wơ̆t ling jang hiam hăng adai wơ̆t hăng Ană ƀu thâo lơi, hơjăn Ama yơh thâo. Hiư̆m amăng rơnŭk Nôê, jing rơnŭk Ană Mơnuih jĕ rai ăt kar kaĭ mơ̆n. Yua kơ amăng hrơi hlâo kơ ia lip, arăng ƀơ̆ng huă, dŏ rơkơi bơnai, kơnơ̆ng hơđăp, truh kơ hrơi Nôê mŭt kơmpăn. Gơñu ƀu hmâo kơčăng ôh, tơl hrơi ia lip truh tơglŭng đuaĭ hĭ abih bang. Pơđung đuaĭ hĭ abih bang. Hrơi Ană Mơnuih rai či truh kar kaĭ mơ̆n. Hlak anŭn či hmâo dua čô mơnuih dŏ pơ hmua, sa čô arăng mă đuaĭ, sa čô dŏ glaĭ. Hmâo dua čô đah kơmơi dŏ tŏp pơdai, sa čô arăng mă đĭ, sa čô dŏ glaĭ. Dŏ mơdưh bĕ, yua kơ ƀing gih ƀu thâo ôh hơbĭn hrơi Khua Yang či rai. Brơi gih thâo rơđah, tơdah pô sang thâo hơbĭn ƀing klĕ dŏp či rai amăng mlam, ñu či dŏ mơdưh, ƀu brơi ƀing dŏp pŏk pơnăng sang ñu. Tui anŭn brơi ƀing gih dŏ krăp bĕ, yua kơ Ană Mơnuih či rai amăng mông ƀing gih ƀu čang ôh. Ta đŏk črăn phŭn dua wơ̆t. Sa, dua. Tui anŭn kar kaĭ mơ̆n ƀing gih dŏ krăp prăp bĕ, yua kơ Ană Mơnuih či rai amăng mông ƀing gih ƀu ang mang ôh. Sa wơ̆t dơ̆ng. Tui anŭn kar kaĭ mơ̆n ƀing gih khŏm dŏ prăp pre bĕ, yua kơ Ană Mơnuih či rai amăng mông ƀing gih ƀu ang mang ôh. Hră Mathiơ črăn 24, lăn 44. Ƀing ta pioh mơ̆ng iâu laĭ. Ơ Ơi Adai, Ih jing Ơi Adai gơmơi, gơmơi ană plơi pla Ih. Ih jing pô wai triu, gơmơi triu Ih. Ih ba gơmơi pơ rơ̆k mơda ia jơngeh. Ih čem rông gơmơi, gah drơi jăn gơmơi djŏp nao ƀơ̆ng huă, bơni kơ Ih lu biă mă. Ră anai Ih djru gơmơi ba, kiăng gơmơi hmâo mơnơ̆ng ƀơ̆ng huă gah bơngăt ƀing gơmơi, gah tơlơi đaŏ gơmơi kar kaĭ mơ̆n. Ba pơ anih rơ̆k mơda ia jơngeh. Tơlơi dưi mơyang Ih pơtô blang pơhrăm gơmơi, kiăng gơmơi thâo prŏng tui amăng tơlơi đaŏ, dŏ kơjăp amăng tơlơi thâo huĭ pŭ Ih. Rơkâo Ih dŏ hơbĭt rĭm čô gơmơi, gơmơi bơni Ih Khua Yêsu Krist. Amen. Kâo abih bang ta tơber. Blung hlâo ta pơpŭ hăng kơkuh kơ Ơi Adai ƀing ta, jing Yang prŏng prin. Amăng lŏn tơnah anai ƀu hmâo yang pơkŏn tah hloh. Wơ̆t dah yang ña tơgrai ƀing Phật, wơ̆t dah yang Cao Đài, yang Bahá'í, yang čư̆, yang ia, yang sang, yang rông. Yang sĕp sŏp amăng lŏn tơnah anai ƀu hloh ôh Yang Ơi Adai ƀing ta, jing Yang sĭt, Yang kơtang, Yang hmâo tơlơi dưi, Ñu Khua kơ abih bang yang, Pơtao kơ abih bang pơtao. Ñu hmâo wai lăng čem rông gah drơi jăn ƀing ta. Lăp yơh ƀing ta bơni kơ Ơi Adai lu biă mă. Yua Ơi Adai pha brơi tơlơi mơyun hiam kơ ană čư̆ čan ta. Yuan lĕ Tây Nguyên. Hmâo pla kơphê. Ơi Adai mă bruă kơnuk kơna anai pơđĭ mrô nua ñu lu hloh. Jing ngă brơi rĭm čô ƀing ta hmâo tơlơi hơ̆k mơak. Bơni kơ Ơi Adai lu biă mă. Hmâo lu tơlơi hơ̆k mơak pha brơi ƀing hiam ƀing ta. Ta bơni Ơi Adai. Kơkuh mơ̆n kơ abih bang ƀing jing dơ̆ng na. Abih bang ƀing ană bă Ơi Adai. Hrơi anai jing hrơi tơjuh tal sa amăng blan 2. Kâo hmâo tơlơi mơak biă mă, kâo hmư̆ ƀing čơđai adoh. Anai ñu ƀu djă hră tah. Kâo mơak bơni kơ ƀing nai čơđai. Tơlơi anai jing yom biă mă. Kâo dŏ čơđai. Hlăk kâo dŏ čơđai prŏng. Kâo đaŏ Ơi Adai mơ̆ng năm 68, 69 anai. Tơlơi adoh kơ ƀing čơđai kâo dŏ hơdơr mơ̆n. Tơlơi anŭn dŏ hơdơr kơ ƀing ta, truh ta tha rơma, ta jing ơi yă laih, ta thâo adoh laih pơkŏn, tơlơi adoh mơ̆ng čơđai anŭn djru ƀing ta dŏ kơjăp tơlơi đaŏ. Hmâo lu mơnuih lui wir, ñu nao pơ hma, tơdah hmư̆ ƀing đaŏ adoh ƀai sô đăp đưm dih, ñu hia, ñu krĕk, ñu hơdơr wơ̆t glaĭ tơlơi jơnum. Yua mơ̆ mă tơlơi adoh, tơlơi adoh hơdơr thuộc lòng. Čang rơmang ƀing hlăk ai dơ̆ng. Adoh ƀu hmâo lăng hră tah. Hlơi jing khua hlăk ai, ơi đưm ngă hiư̆m pă mă ƀing adoh mơ̆ng plei Breng ta anai, ƀu hmâo lăng hră tah, ƀu hmâo đŏk tah. Tơlơi anŭn jing ta khăp Ơi Adai abih pran jua, abih bơngăt abih kơtang. Ta či hơdơr nao tơlơi adoh anŭn. Ta ƀu kiăng djă hră tah. Kâo čang rơmang sa tơlơi adoh anŭn ih adoh hrăm mơ̆ng hrơi sa. Pô ih khŏm thuộc lòng truh pơ hrơi năm. Kâo čang rơmang kơ Ơi Adai ngă brơi ƀing hlăk ai, tơlơi mĭn đa. Čang rơmang mơ̆n ƀing tha hrăl adoh. Ƀing ta thua plei Tŏng. Ƀing ta thua plei Roh. Plei Roh anŭn ƀing đah kơmơi. 70 thŭn, 80 thŭn adoh hmâo lăng hră ôh. Ƀu hmâo djă hră adoh ôh. Adoh thua koh. Ñu khăp Ơi Adai ñu dưi yơh. Plei Breng ta lăng hră tơl mă ƀu thâo ƀuh ôh arăng rai jơnum lu hơbiă. Hăt tơlăng boh tơlơi adoh. Anŭn jing ta ka khăp Ơi Adai ôh. Čang rơmang Ơi Adai djru ƀing ta hmâo tơlơi adoh. Mơak bơni kơ ƀing hlăk ai, hlăk krah, bơni kơ ƀing tha hrăl adoh. Mơak. Bơni Ơi Adai. Ta pơdơi hĭ tơlơi adoh, ta pioh mông, hmư̆ pơhiăp Ơi Adai. Akŏ ñu dŏ krăp bĕ. Hră sô anai dŏ krăp bĕ. Hră ơi Long blang. Hră ơi Ê kơsem ĕp. Dŏ krăp bĕ. Samơ̆ hră ơi Sara, hră Mahmi, ñu blang glaĭ mơ̆ng hră pơkra glaĭ ñu djai huĭ đĭn. Ñu laĭ prăp pre. Prăp pre bĕ. Dŏ krăp hăng prăp pre dua ñu kar kaĭ đôč. Ta či hrăm tal sa, hlơi đơi kiăng prăp pre dŏ krăp. Gah plơi Ku ta hiăp hlơi đơi ih ngă. Gah tring Čreo Phú Nhuận ñu hlơi kiăng ih ngă. Kâo khŏm dưm dua, hlơi đơi kiăng prăp pre dŏ krăp. Yua kơ hmâo lu mơnuih mơ̆ng Krông Pa dih, mơ̆ng Ia Pa dih, ƀing ñu dŏ krăp hmư̆ tơlơi pơtô blang rĭm hrơi kŏm. Ta Tăp năng kâo pơhiăp tring Pleiku anŭn, ƀing gơñu ƀu thâo ôh. Kâo hiăp hmâo Pleiku, hmâo tring abih bang. Hlơi đơi kiăng prăp pre dua krăp. Amăng hră anai, Mathiơ črăn 24, mơ̆ng 36 truh 44 anai, jing Yang Yêsu yơh. Yang Yêsu yơh pô pơtă pơtô blang brơi kơ 12 čô ding kơna ñu hăng abih bang ƀing đaŏ dŏ hmư̆ Yêsu hlak anŭn. Hlak Yêsu dŏ hơdip, Yêsu ka djai pơ kơyâo bơrkal ôh, Yêsu ka đĭ pơ glai adih ôh. Yêsu pơtô anai laĭ lui hlâo, laĭ pơthâo hlâo, Yuan iâu tiên tri. Ñu dŏ hơdip, ñu ka djai ôh, ñu ka nao plơi hiam ôh. Samơ̆ ñu laĭ hlâo laih, kâo či nao. Kâo či rai dơ̆ng. Ñu laĭ thâo brơi kơ ƀing ding kơna ñu, thâo brơi abih bang ƀing đaŏ hlak anŭn. Ñu či nao, ñu či glaĭ dơ̆ng. Samơ̆ hrơi mông ñu glaĭ, ñu laĭ pơthâo brơi ƀing ding kơna ñu. Hrơi mông ƀu hmâo thâo. Tui anŭn kar kaĭ mơ̆n ƀing gih dŏ krăp prăp pre bĕ. Yua kơ Ană Mơnuih či rai ƀơi mông ƀing gih ƀu ang rơmang, ƀu kơčăng, ƀu pơmĭn. Amăng hră Luk čih mơ̆n, ƀu pơmĭn. Amăng hră pơkŏn čih mơ̆n, ƀu čang. Samơ̆ amăng hră anai čih laĭ ƀu ang rơmang. Tơlơi anai pơhrăm kơ kâo rĭm čô ƀing ta, brơi ƀing ta dŏ krăp bĕ, dŏ prăp pre bĕ. Yang Yêsu rai ƀơi mông ƀing ta ƀu dŏ čang ôh. Ƀơi mông ƀing ta ƀu ang rơmang ôh. Ƀơi mông ƀing ta ƀu pơmĭn ôh. Mông anŭn ñu rai. Ñu rai ƀu hmâo laĭ pơthâo ôh. Anŭn jing hlơi đơi kiăng prăp pre dŏ krăp Yang Yêsu. Ta hrăm tal dua dơ̆ng. Dua prŏng. Yua hơget Yang Yêsu kiăng ƀing ta dŏ krăp prăp pre. Lăn 36 ñu laĭ: Yua kơ hrơi mông ƀu hmâo hlơi pô thâo ôh. Yêsu ñu laĭ hrơi mông ƀu thâo ôh. Wơ̆t ling jang hiam pơ adai adih kŏn thâo lơi. Yêsu jing Yang, Ană Ơi Adai ƀu thâo mơ̆n, ƀu thâo mơ̆n. Kơnơ̆ng jăn Ama yơh thâo. Hlơi pơtô blang gih hmư̆ amăng YouTube, amăng Zalo, amăng Facebook, hlơi pơtô blang Mi tŏ, Prăng tŏ, Yuan tŏ, Grê tŏ, laĭ đơ thâo hrơi mông thŭn blan, ƀing pơtô soh. Anŭn jing yang sat pơtuah, pơtô pơčeh. Yêsu lĕ ñu pô ƀu thâo mơ̆n, ană ƀu thâo mơ̆n, ling jang hiam dŏ mơ̆ng adai ƀu thâo ôh. Kơnơ̆ng hơjăn Ama đôč thâo, samơ̆ hmâo ƀing đaŏ Cơ Đốc Phục Lâm. Ñu dơr hă? Ƀing plơi Blang Ba anai hmâo đaŏ Cơ Đốc Phục Lâm. Plơi Ring kah Hơbâo dih ăt hmâo ƀing đaŏ Cơ Đốc Phục Lâm. Ñu pơanăn tah Cơ Đốc Phục Lâm, Cơ Đốc lĕ ƀing đaŏ, Phục Lâm anai Yêsu trŭn rai, đaŏ kơ Yêsu trŭn rai. Ñu pơtô ƀing ding kơna khua pơtô prŏng ƀing ñu pơtô. Ñu pơkă thŭn anai Yêsu trŭn rai, thŭn anai Yêsu trŭn rai, thŭn anai. Dŏ čang dôm tal ƀu hmâo. Tăp năng ƀing ñu đing kơ bung sang dih, dŏ krăp Yêsu trŭn rai. Hrơi pơkă thŭn blan anŭn. Theng ƀu. Yơh ƀĕ dôm tal tah, tăp anăm rŏk. Anŭn jing ƀing Cơ Đốc Phục Lâm. Gih lăng ană bă ană čô anăm đuaĭ tui ôh. Tơlơi pơtô soh. Ñu plih anăn Cơ Đốc Phục Lâm anai. Ñu iâu Hội Thánh Bình An. Hy vọng Bình An. Ñu plih anăn. Anai ñu plih lĕ anăn pơkŏn pơkŏn dơ̆ng. Pơdŏp hĭ anăn kơ arăng pơlŏm hội arăng thâo. Samơ̆ ñu pơtô blang. Hmâo tơlơi pleh ploh. Ñu kơñăm kơ Yêsu trŭn rai. Anai gơ̆ arăng. Pơtô anŭn tơbiă mơ̆ng yang sat Satan. Kiăng arăng ƀu đing, kiăng arăng ƀu đaŏ dơ̆ng tah kơ Yêsu laĭ. Yua tŭm tal ƀu sĭt ôh. Kiăng arăng. Pơhrăm kơ ƀing ta krăi kơ mơ̆n, dŏ krăp prăp pre bĕ. Mông Yêsu trŭn rai, ta ƀu thâo ôh. Hmâo lu ƀing mơnuih dŏ krăp ră anai. Ră anai Yêsu dŏ rai, či rai sui. Ră anai ta ƀơ̆ng mơñum măt pai mơ̆. Tơl Yêsu či rai anŭn ta pơplih mă ta pô blip. Ta huăi mơñum pai tah. Rơgơi anai, rơgơi hloh kơ Yêsu dơ̆ng. Yêsu laĭ ƀu thâo ôh hrơi Ama či trŭn rai. Ƀu thâo ôh Yêsu pô ñu pô či trŭn rai ƀơi lŏn tơnah anai ƀu thâo mơ̆n. Samơ̆ ƀing dŏ mơñum pai ñu laĭ thâo. Ñu huăi ôh ta kơ mơñum pai mơak, mơñum pai dŏ tơngă anŭn. Dŏ giăm Yêsu trŭn rai anŭn ta pơplih mă blip. Ƀing ñu rơgơi hloh kơ yang dơ̆ng. Ling jang amăng adai ƀu thâo ôh, mă ƀing ñu laĭ thâo. Wơ̆t dah ih thâo tơ mơ̆n. Yêsu trŭn rai dŏ 10 thŭn, 20 thŭn, ih dŏ mơñum pai anai. Samơ̆ tơlơi djai ƀing ta thâo mơ̆n. Hlơi thâo krăn hrơi ñu djai. Hlơi pô thâo krăn hrơi ñu djai, pô anai rơgơi hloh kơ Ơi Adai. Yêsu trŭn rai, sui, tañ, kaih. Bruă Ơi Adai. Samơ̆ tơlơi djai ƀing ta ƀu thâo krăn ôh. Ih laĭ dŏ dua hrơi dơ̆ng, dŏ hơblan dơ̆ng, dŏ thŭn dơ̆ng, dŏ rơma năm thŭn dơ̆ng. Yêsu trŭn rai. Kâo ră anai hơdip tui kâo pô kiăng mơ̆. Samơ̆ hrơi djai ƀing ta hiư̆m pă. Blip. Ta ƀu thâo ôh hrơi djai. Yua anŭn ƀing ta dŏ čang răng bĕ. Dŏ krăp bĕ. Dŏ prăp pre bĕ. Dŏ pơmĭn bĕ. Tơlơi djai ƀu thâo krăn ôh. Ƀing ta hmâo mơ̆ laih. Hmâo lu mơnuih giăm djai, samơ̆ ƀu djai ôh. Hơdip glaĭ. Hmâo lu mơnuih ƀu hmâo đơ ruă duăm ôh, blip djai. Ƀu hmâo thâo ôh. Lăn 37, 38 ñu laĭ: Hiư̆m amăng rơnŭk Nôê, jing rơnŭk Ană Mơnuih či rai ăt kar kaĭ mơ̆n. Yua kơ amăng hrơi hlâo kơ hrơi ia lip, arăng ƀơ̆ng huă, dŏ kơi bơnai, hơnơ̆ng đăp truh kơ hrơi Nôê mŭt amăng kơmpăn, gơñu ƀu hmâo kơčăng ôh, tơl hrơi ia lip truh pơđung đuaĭ abih bang, hrơi Ană Mơnuih či rai kar kaĭ mơ̆n. Yêsu pô ñu laĭ pơthâo, hrơi Yêsu či trŭn rai hrup hăng rơnŭk Nôê. Rơnŭk Nôê ngă kơmpăn 120 thŭn, ngă rơh kơmpăn, pơtô rơh anai plơi pla, kiăng đaŏ Ơi Adai, huĭ pŭ Ơi Adai, gưt asăp Ơi Adai. Pơđur arăng, kiăng dŏ čang arăng, Ơi Adai laĭ laih, ia lip pơdjai abih bang mơnŭng lŏn tơnah anai, hlơi pô mŭt kơmpăn kah dưi hơdip. Ƀing ñu hăt ƀơ̆ng mơñum, dŏ kơi bơnai, čuh bui amĭ ama, hơ̆k mơak, dŏ yun suang. Ƀu hơdơr dah ôh kơ ơi Nôê pô pơtă brơi. Tơl hơjan prŏng blip truh rai, ƀing Nôê mŭt amăng kơmpăn laih. Mông anŭn ƀing ñu laĭ: Tơdah ia lip, gơmơi đĭ čư̆. Lu mơnuih đuaĭ nao pơ čư̆ glông. Ia lip gao čư̆. Đĭ pơ jung kyâo, ia lip gao jung kyâo. Djai abih. Lu mơnuih nao đuaĭ nao pơ kơmpăn, Ơi Adai krư̆ laih pŏh amăng. Ơ Nôê, pŏk brơi amăng wơ̆t mơmŭt. Nôê ƀu thâo pŏk tah. Rơgao mông anai. Mông anŭn ƀing ñu luai anăm mơ̆n. Lu abih bang mơnuih djai abih. Ƀu thâo ôh dôm rơbâo rơbăn klăk klai mơnuih djai amăng ia lip. Hrơi Ană Mơnuih Yêsu či trŭn rai kar kaĭ mơ̆n. Kâo ƀuh kơ amăng thŭn năm dih hmâo mơ̆n, ƀiă thŭn anai lu hloh. Čơdơ̆ng mơ̆ng lơ 1, blan 1, glĕp truh pơ hrơi anai. Pơ ta anai čuh bui, iâu nhà hàng, ƀơ̆ng huă, ngui hăng amĭ ama. Kâo mơak biă mă. Yua hơget ƀing ta thâo hơdơr glaĭ amĭ ama. Ƀu hmâo hrơi pă ôh, ƀu hmâo čuh bui amĭ ama. Ră anai amăng lit kơ dŏ hmâo mơ̆n hrơi gla dih anai. Tơlơi anŭn ƀing ta hơ̆k mơak. Yuan iâu tranh thủ ngă bĕ ră anai hlăk kơphê hmâo nua, hmâo jên. Iâu amĭ, iâu ama, iâu phung wang adơi ai. Ƀu năm ană sai, ƀu năm bai ñăm. Jak thuê Yuan ană brơi sai bai pơñăm. Sai sa ană bai ƀơ̆ng huă. Hiam yơh. Tơlơi anŭn jing sa tơlơi pơdah brơi tơlơi pŭ kơ amĭ ama hiam biă mă yơh. Bơni kơ abih bang, ƀu hmâo hlơi pô yua ia pai ia ƀir ôh. Anŭn yơh ƀing ta bơni kơ Ơi Adai. Samơ̆ rơngot mơ̆n, hmâo đa ƀu hmâo tơlơi đaŏ ôh. Anŭn yua ia pai ia ƀir răng mă bĕ. Mơi phrâo nao tổng kết. Tổng kết là jing là kơnuk kơna iâu ƀing gơmơi tha yang nao hơbĭt. Amăng pă boh chi hội. Plei Breng, Ia Grăng, Ia Sao, Plei Nang. Kơ Ia Grai ta. Wơ̆t kơ Cơ Đốc truyền giáo. Ñu thống kê glaĭ amăng tỉnh Gia Lai ta anai. Ƀing vi phạm luật giao thông. Lu biă mă ƀing ană Jrai ta. Amăng anŭn hmâo ƀing ană ƀing đaŏ. Ană ƀing tha sang yang. Ană pô tha sang pô hmâo mơ̆n. Anŭn ñu pơthâo brơi ƀing ta kiăng thâo čang răng đĭ xe. Anăm gao tơlơi juăt ôh. Kơnuk kơna khŏm pơkă brơi tơlơi juăt đĭ xe mơ̆n ôh. Ñu hmâo tơlơi gao. Ơi Adai ñu pơkă hơnơ̆ng ƀing ta anai. Kiăng ƀing ta hơdip djơ̆ hơnơ̆ng, ƀơ̆ng djơ̆ hơnơ̆ng, mơñum djơ̆ hơnơ̆ng, pơhiăp djơ̆ hơnơ̆ng, pơmĭn djơ̆ hiam hơnơ̆ng, mă bruă djơ̆ hơnơ̆ng. Ta mă bruă gao đơi, jing hĭ ta luật soh Ơi Adai pơrăm pơrai drơi jăn ta. Hmâo lu mơnuih pruih kơphê mlam, 3 mlam, 4 mlam, hai anai. Ih dŏ pran tang, dŏ ih ruă, dêh wa. Yua anŭn ƀing ta dŏ krăp prăp mĕt hrơi Yêsu trŭn rai. Brơi ƀing ta čang răng bruă ƀing ta ngă. Tơlơi hơdip ƀing ta rĭm hrơi. Yua kơ hrơi Nôê ñu mŭt amăng kơmpăn giŏng kah hmâo ia lip truh. Ƀing ană bă ta hăt hơ̆k mơak ta blơi ñu xe. Yua kơphê lu. Tơl anai kâo laĭ ƀơi huyện dih. Ƀing gơmơi mrô sa găn khă ƀing đaŏ. Ƀu brơi gao tơlơi juăt ôh. Hlơi ană ñu ka đŭ thŭn, kâo ƀu iâu laĭ brơi xe ôh. Đĭ xe ôh. Ka hmâo ƀăng, ƀu iâu laĭ brơi anai. Măt pai, ƀu dưi iâu laĭ anai. Ƀu đu ƀu dưi anai anai, yua anŭn gơmơi ngă hloh kơ kơnuk kơna. Ƀing ñu ngŭt akŏ mơ̆n. Ƀing gơmơi ƀu tơtăn ôh. Ƀing jing amĭ ama. Ih lăng ană ih, ih eng ană ih, khăp ană ih. Ih blơi xe ñu 150 phân khối, thŭn ñu dŏ mơda, ih pơrai ană ih. Ih pơñong brơi ană ih kiăng nao tơlơi răm rai. Ƀing amĭ ama ih hmâo jên lu. Hiam yơh, Ơi Adai pha brơi ih. Samơ̆ ih ngă brơi mơ̆ng ñu. Thâo dŏ krăp Khua Yang Yêsu trŭn rai. Kâo huĭ đơi. Mơ̆ng ƀing đaŏ nao plei hiam laih. Ơi Adai brơi ling jang djŭp ki pah kiăng lăng kơnah. Mơ̆ng anŭn abih bang ƀing đaŏ sĭt kơ Ơi Adai nao abih plei hiam laih. Mă sang anŏ ƀing ta, ană bă ƀing ta, rơkơi ƀing ta, bơnai ƀing ta, ƀu nao. Hiư̆m ta pơmĭn. Anai ñu pơhrăm ƀing ta. Nôê jak iâu nanao rĭm hrơi rĭm mông, kiăng kơ mơnŭ Nôê anai mŭt kơpăn, arăng ƀu kiăng mŭt ôh. Tơl ia lip, giŏng mơ̆, ƀing Nôê mŭt mơ̆ng kơpăn laih, mông anŭn nao pŏh amăng ƀu hmâo tah. Ƀing ta pŏk nao pơtô tơlơi pơhiam phaih truyền giảng tơm dih, ƀơi sân vận động anai, pơdrŏng pơlong anai. Iâu mơthưr kiăng abih bang mơnuih wơ̆t laih đaŏ, hmâo mơ̆ mơnuih kiăng nao đaŏ. Sang jơnum anai sang kơmpăn. Rai mơ̆ng anai lĕ rai mŭt mơ̆ng kơmpăn, ƀu kiăng mŭt ôh mơ̆ng anai, dŏ kah rơngiao, răng mă bĕ. Ƀu hmâo anih ôh pă, tơlơi pơtô blang ană mơnuih ta kiăng hơdip hiam hloh amăng sang jơnum. Ƀu hmâo ôh. Kâo lĕ kâo nao čuă ngui tơ̆ng krah ƀing đaŏ ta mơ̆n. Ñu ƀu kiăng rai jơnum hơbĭt ôh. Ñu mơi lĕ juăt juai mơi jơnum sang anŏ mơi pô. Rơkơi ngă mục sư. Bơnai ñu ngă tín đồ, ƀing đaŏ. Ană ñu jing ƀing đaŏ. Kâo lĕ, ih anăm ngă pô ta jing mục sư ôh. Brơi arăng ngă mục sư kơ ta bĕ. Ƀu djơ̆ abih bang dưi ngă khua pơtô sĕt ôh. Ta jơl ƀu hmâo sang jơnum arăng ƀu brơi. Jơl yua kơ ƀu hmâo anih ôh, mơnuih lu. Anŭn ta jơnum dua boh sang, klâo boh sang. Anai hmâo sang jơnum, ngă kơmpăn laih, ƀu kiăng mŭt. Đaŏ tui pô ih kiăng. Răng mă bĕ. Amăng hră anai ñu hmâo laĭ. Lăn 40 hăng 41. Hlak anŭn hmâo dua čô mơnuih dŏ pơ hmua, sa čô arăng mă đĭ, sa čô dŏ glaĭ. Dua čô nao pơ hma laih, rơkơi bơnai, ayŏng adơi, gơyut gơyâo, amĭ ama ană bă. Pơhmu brơi kơ dua čô đôč, nao hma. Dŏ hrơi Yêsu trŭn rai, sa čô mă đĭ, sa čô dŏ glaĭ. Rơngot hă mơak? Hlơi mơak, hlơi rơngot? Pô ba đĭ nao pơ dih anŭn ñu mơak đah ñu, samơ̆ ih ƀu dưi pơklaih ôh pô dŏ glaĭ. Rơkơi ih tŏ mơ̆n, bơnai ih tŏ mơ̆n, ama tŏ mơ̆n, ană bă ih tŏ mơ̆n, ƀu thâo pơklaih ôh. Ƀing grai ta hiăp mơyah. Anih dih mơi hơtô blang. Ñu huai ơ, ñu laĭ tŭ gih nao plei hiam mơi djă tui ku tuai ƀing gih. Thâo kơ tuai mơ̆n. Ƀing ñu hiăp pơgao ang. Ƀu kiăng đaŏ. Huai ơ, tơdơi gih nao plei hiam mơi mă lê ƀing gih, mơi djă ku tuai ƀing gih. Ƀu thâo. Amĭ đaŏ, ƀu thâo pơklaih ană, ană đaŏ, ƀu thâo pơklaih amĭ ama, amĭ ama đaŏ, ƀu thâo pơklaih ană bă ôh. Pô đaŏ pô pơklaih. Ta huă asơi, hlơi huă ñu krơi. Hlơi ƀu huă ôh, ƀu krơi ôh. Ta ih lăng añăm hiam, asơi hiam, samơ̆ ih ƀu huă, ih ƀu krơi ôh. Pô đaŏ, pô anŭn hmâo pơklaih. Dua čô dŏ pơ hmua. Ha čô đaŏ tang, ha čô đaŏ du. Ha čô đaŏ tang nao plei hiam, ha čô du dŏ glaĭ. Dua čô rơkơi bơnai, ha čô đaŏ, ha čô ƀu đaŏ. Sa čô pô đaŏ nao plei hiam, sa čô ƀu đaŏ ôh dŏ glaĭ. Dua čô rơkơi bơnai, ƀôdah ană bă, amĭ ama, ƀôdah gơyut gơyâo. Sa čô đaŏ thâo kơhmal tơlơi soh, Sa čô đaŏ mơ̆n, ƀu kơhmal tơlơi soh, dŏp tơlơi soh. Sa čô kơhmal anŭn năp tơlơi hiam Ơi Adai. Dua čô tăp dai. Dua čô. Ha boh sung. Dua ƀĕ hlâo. Pik, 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 pik. Tơkrĕ ta dŭt tăp dai. Dua adơi amai. Dua gơyut gơyâo. Tăp dai. Ƀôdah amĭ ama hăng ană bă. Grĕ ta dŭt tăp lĕ ha boh sung. Dua ƀĕ hlâo. Ƀôdah čô tăp, čô tăp pơi, čô ding. Sa čô đĭ, sa čô dŏ glaĭ. Rơngot biă mă. Rơngot yơh kơ pô hlơi dŏ glaĭ. Yua hơget ih dŏ glaĭ? Ih sem tơlơi đaŏ ih. Đaŏ bô, thâo lŏ bô mơ̆n. Ta yuă dai pơmua anai nă. Ta ƀu thâo krăn ñu, ñu bô sa ta yuă ñu. Ta prah ñu. Ba pơ rơ̆u ta, pơ ƀâo ta. Truh pơ pik ta, ta djru. Giŏng kah ta pơi. Dai sar nă dŏ pơ ih, dŏ pơ čơngua. Dai bô lĕ ñu khŏm lĕ trŭn. Ơi Adai pơi lông lăng ƀing ta năm 75. Ơi Adai brơi tơlơi truh. Cách mạng giải phóng 75. Dôm ƀing đaŏ tui bô lĕ lĕ abih laih. Dôm đaŏ sar dŏ glaĭ. Ơi Adai pơi thŭn 2000. Thŭn 2000. Ơi Adai pơi hơwơ̆t dơ̆ng. Dôm dai bô lĕ biă abih. Dôm dai sar dŏ glaĭ ih ƀing kơnua. Dôm dai sar lĕ mơ̆n. Pô ñu dôn glaĭ dơ̆ng yua ñu sar pioh glaĭ pơ ih dơ̆ng. Lu ƀing ayŏng adơi ta đaŏ tui đaŏ. Đaŏ klah. Ih tui đaŏ, ñu mĭn dah djơ̆, mĭn dah gêh găl, arăng plư, arăng jak. Yang sat plư ƀing ta nao tui. Ră anai ƀuh ƀu gêh găl, ih wơ̆t glaĭ dơ̆ng, ih mŭt glaĭ pơ ih pơ čơngua dơ̆ng. Ơi Adai dŏ pơi ră anai. Ñu brơi tơlơi hơ̆k mơak, tơlơi pơdrŏng sah, dram năm lu. Bye bye, Ơi Adai pơi. Hlơi pô ñu dŏ kơjăp, jing ñu bô lĕ ñu khŏm lui tơlơi jơnum. Lui tơlơi đaŏ. Hlơi pô sar dŏ glaĭ tơlơi đaŏ. Hlâo kơ Yêsu trŭn rai, Ơi Adai khŏm pơi mơ̆. Ơi Adai ƀu mă bô ba nao pơ pik ôh. Ơi Adai ƀu mă ôh sa čô mơnuih đaŏ tui. Đaŏ yua kơ kơi bơnai amĭ ama ană bă. Ƀu hmâo nao tơlơi hiam ôh, Ơi Adai khŏm pơi. Ơi Adai brơi hmâo tơlơi gleh tơnap, Ơi Adai brơi tơlơi ruă duăm, Ơi Adai hmâo tơlơi pơdrŏng sah, Ơi Adai brơi mơta beh bai, biă mă ñu ƀing sĭ mơnia drŏ čan. Arăng mă bĕ. Ih sĭ mơnia drŏ čan Yuan ñu bất động sản. Sĭ grô glai nah. Ih nao lĕ ih plư. Lu mơnuih. Yua kơ dram năm prăk kăk prăk mah. Grô glai grô nah. Ih nao plĕč ƀlŏr pô anai ƀlŏr pô adih. Kơ pơthâo krăn ƀing ta dưi nao plei hiam hơbĭ. Ih hmâo lơi kơmlai biă mă, ih sĭ mơnia drŏ čan. Samơ̆ anŭn ih ƀu hmâo bat amăng tơlơi đaŏ ôh. Ih răng mơ̆ bĕ. Yua kơ dram năm anŭn ih dŏ glaĭ ih ƀu nao plei hiam ôh. Hrup hăng dua čô đih pơsưng. Kơi bơnai, amĭ ama ană bă, ƀôdah gơyut gơyâo đih pơjơ̆ng. Sa čô ba đĭ, sa čô dŏ glaĭ. Hiư̆m ta mĭn? Ta mơak a rơngot? Ô, rơngot biă mă yơh. Hlơi pô ƀu dŏ krăp ôh Khua Yang Yêsu trŭn či rai. Ƀơi mông anŭn ih hơdưh hơdơr rơgao mông laih. 42 ñu laĭ dŏ mơdưh bĕ, yua kơ ƀing gih ƀu thâo ôh hơbĭn Khua ƀing gih či rai. Lĕ 43 ñu laĭ, 43 ñu laĭ, brơi ƀing gih thâo rơđah. Tơdah pô sang thâo hơbĭn pô klĕ či rai amăng mlam, ñu či dŏ mơdưh, Ƀu brơi arăng klĕ ƀŏk mơnăng ôh. Tơdah hlơi pô thâo krăn pô klĕ anŭn či nao klĕ mŭt amăng sang ñu, ñu ƀu pĭt ôh, dŏ krăp nanao yơh. Tơdah pô klĕ rai ñu či mă. Ñu brơi klĕ tơnăm ñu, ƀu ƀŏk pơnăng ñu ôh. Ƀing ta rai mơ̆ tơdah thâo krăn hrơi Yêsu trŭn rai, ƀing ta dŏ krăp ta hmâo prăp met. Ơ Yêsu trŭn rai, kâo ƀu mơñum pai, kâo ƀu djŭp hŏt, kâo ƀu ngă yang, kâo ƀu klĕ dŏp, kâo ƀu hơlĕnh ƀlŏr tah. Kâo ƀu hưp ham tah. Samơ̆ ta ƀu thâo krăn ôh pô klĕ či rai. Ƀu thâo krăn ôh Yêsu trŭn rai. Lăn 34 ñu laĭ: Tui anŭn, ƀing gih dŏ krăp bĕ, yua kơ Ană Mơnuih či rai amăng mông ƀing gih ƀu čang ôh. Amăng mông ƀing gih ƀu arăng rơmang ôh. Anai, tơlơi blah Israel. Tơlơi blah Israel lĕ mông Ơi Adai. Mông hrơi Yêsu trŭn rai. Thâo blah Israel anai či abih pơdơi hơbĭ. Israel lĕ mông pơthâo brơi hrơi Yêsu trŭn rai. Ră anai abih bang ƀing Hồi giáo prăp pre, čang prai pơdjai abih Israel. Tơgŭ đĭ kơtang Tết ră anai gih thâo laih. Kơnơ̆ng čô Mi đĭ dŏng Israel. Gah rơngiao pơkŏn ƀu khĭn dŏng ôh. Ƀu gum djru ôh. Ñu hmâo mơ̆n čar pơkŏn samơ̆ ƀu khĭn pơđah pơđŏng ôh. Ñu huĭ kơ ƀing Hồi giáo. Hồi giáo anai lăng Israel hrup hăng dŏm đôč, ñu kơ djai mông pă ñu djai. Brơi thâo krăn, Ơi Adai ngă brơi abih bang mơnuih mlŭk mơgu nao blah Israel, Ơi Adai pô brơi apui, pơtao apui mơ̆ng ngŏ adih, prai hĭ ƀing mơnuih mơnă tơnah anai. Tơl mơnuih djai, drah ñu dŏ kang seh. Kang seh, kông ngơ anŭn. Mơnuih djai, drah ñu dŏ kang seh. Tơdŭ abih bang mơnuih tŭt trŭng wơ̆t Khač anai, wơ̆t Trung Quốc anai. Liên Xô anai blah anai. Ơi Adai prai brơi. Ơi Adai khŏm gum Israel. Samơ̆ hlơi pô đaŏ Ơi Adai tŏng ten nao plei hiam laih. Ƀu dŏ glăm nah ôh. Samơ̆ hlơi pô ñu dŏ ƀơ̆ng mơñum măt pai hưp ham klĕ dŏp hlen ƀar ƀưh mơhiăh gao ang piu pơdê. Ñu či dŏ glaĭ nao hrŏm hơbĭt than Trung Quốc nao blah ƀing Israel anŭn. Ta hrăm tal klâo. Dŏ krăp, prăp pre hiư̆m pă Yêsu kiăng. Dŏ krăp, prăp pre hiư̆m pă. Pran jua đaŏ sĭt, khăp kơ Ơi Adai. Abih pran jua, abih tơlơi pơmĭn, abih bơngăt, abih tơlơi kơtang. Dua dơ̆ng khăp ƀing mơnuih jum dar ih kar hăng pô, Mathiơ črăn 22 lăn 37 truh pơ 38. Glaĭ sang lăng đŏk, Mathiơ črăn 22, lăn 37, 38. Đaŏ sĭt, hiư̆m ih thâo krăn đaŏ sĭt? Ih khŏm pơdah, ih khăp kơ Ơi Adai abih pran jua tơlơi pơmĭn bơngăt abih tơlơi kơtang ih. Yêsu laĭ kơ Simôn: Ơ Simôn, ană Yôna, ană Yôhan, ih khăp kơ kâo hloh ƀing anai mơ̆n? Yua kơ hlăk anŭn Pêtrôs djă sŏng ñu, djă jal ñu, gơyut gơyâo ñu, nao mă bruă kah drah kan. Yêsu tơña: Ih khăp kơ gơyut gơyâo ih, ih khăp kơ sŏng ih, ih khăp kơ jal ih, hloh kơ kâo mơ̆n? Pêtrôs laĭ: Ơ Khua Yang, Ih thâo kâo khăp kơ Ih. Čem rông ƀơi ană triu kâo, wai lăng ană triu kâo. Ơi Adai tơña ƀing ta: Ơ ƀing đaŏ plei Breng, ih khăp kơ hmua ih, ih khăp kơ kơphê ih, ih khăp kơ tiu ih, ih khăp kơ rơmô ih, hloh kơ kâo mơ̆n? Ñu tơña ƀing ta. Ơ ƀing đaŏ tar ƀar lŏn tơnah, ih khăp kơ prăk, ih khăp kơ hmua, ih khăp kơ công ty, ih khăp kơ bruă ih, hloh kơ kâo mơ̆n? Ñu tơña ƀing ta lĕ. Mathiơ črăn 22, 37, 38 ñu laĭ: Khăp bĕ kơ Khua Yang Ơi Adai ih, hăng abih pran jua, abih tơlơi pơmĭn, abih bơngăt, abih tơlơi kơtang. Laih dơ̆ng, anŭn jing tơlơi juăt mơnuih sa yom hloh, tơlơi juăt mơnuih dua anai yom kar kaĭ mơ̆n. Khăp bĕ kơ mơnuih jum dar ih, kar ih pô. Tơdah ih khăp kơ mơnuih jum dar ih, ƀu thâo hlĕnh ñu, ih ƀu thâo ƀlŏr ñu, ih ƀu thâo plư ñu, ih ƀu thâo plĕč ñu, thâo mă ñu, ƀu thâo sua ñu dơ̆ng tah. Ih pha brơi arăng, hlơi ih nao mă sua mơ̆ng gơ̆p. Sua mơ̆ng amĭ, sua mơ̆ng ama, sua mơ̆ng adơi, sua mơ̆ng amai, sua mơ̆ng ayŏng. Glai tơnah. Hlĕnh pơ anai ƀlŏr pơ adih. Ih tơ krăp Yang Yêsu mơ̆n. Ih krăp dram gơnam lŏn tơnah anai hmâo. Samơ̆ Yêsu plơi hiam ih hmâo. Mrô dua. Dŏ krăp prăp pre hiư̆m kiăng laĭ. Pran jua hăng tơlơi pơmĭn. Brơi Yang Hiam ngă khua pran jua ih. Galati črăn 5 lăm 16. Brơi Yang Hiam git gai tơlơi hơdip ƀing gih bĕ, anăm ngă tui pô asar ƀing gih kiăng ôh. Yua asar mơnuih kiăng phara, Yang Hiam kiăng phara. Dŏ krăp, prăp pre, kiăng bưp Khua Yang Yêsu lĕ, brơi Yêsu ngă khua tơlơi hơdip ih. Anăm ngă tui pô ta kiăng ôh. Ta sem lĕ, tơm brơi dih. Hlơi ngă khua ta? Yêsu ƀôdah yang sat? Yang Hiam ƀôdah asar pô ta kiăng? Ih ngă bĕ tui ih kiăng. Ih či dŏ glaĭ mơnah. Ih ngă bĕ tui Yêsu kiăng. Ih či nao plơi hiam, ih ruah tŏ bĕ. Anŭn klâo. Dŏ krăp, prăp pre hiư̆m pă Yêsu kiăng laĭ. Yêsu kiăng laĭ. Jơnum tong ten, iâu laĭ nanao. Lui hĭ tơlơi hơdip soh hơđăp. Plih kơ phrâo. Êphêsô črăn 4 lăm 23, 24. Pran jua laih tơlơi pơmĭn ƀing gih khŏm plih kơ phrâo, plih kơ phrâo abih bang. Plih kơ phrâo. Tui hăng tơlơi hơdip Yang Yêsu Krist. Kâo đŏk ƀing ta amăng hră Êphêsô anai. Tơdah ƀing ta kiăng prăp mĭt, pre nao plơi hiam Ơi Adai. Êphêsô črăn 4, 23. Pran jua laih anŭn tơlơi pơmĭn ƀing gih khŏm pơplih jing kơ phrâo abih bang, anŭn jing dŏ krăp Yêsu trŭn rai anŭn. Brơi ƀing gih hmâo mơnuih phrâo ƀơi ƀing gih, jing mơnuih phrâo tui hăng rup Ơi Adai. Ơi Adai thâo khăp, ƀing ta thâo khăp. Ơi Adai thâo pap, ƀing ta thâo pap. Ơi Adai thâo pơgop, ƀing ta thâo pơgop. Mơnuih phrâo anŭn pơđah ñu amăng tơlơi hơdip sĭt. Mơnuih Ơi Adai anŭn tơlơi hơdip sĭt. Jing ta pă klă, laih anŭn hiam klă. Ñu anŭn dŏ krăp Yêsu trŭn rai. Tơdah hlơi ƀu hmâo plih phrâo, ñu anŭn dŏ krăp, dŏ glaĭ anŭn tơnah anai. Ƀu hmâo nao plơi hiam Ơi Adai ôh. Mrô pă. Dŏ krăp. Kơčăng răng huĭ kơ lĕ yang sat plư. Ră anai ih tong ten, tơlơi đaŏ, hiam yơh. Dŏ čang răng bĕ, yang sat či ƀĕč đong. Či dưm kap. Trah jal, ƀing ta hrup mơkăn. Ñu trah jal, ƀơi mông ƀing ta ƀu ang mang. Ñu ƀĕč đong, hơget ih kiăng. Kơ yă mơsen ñu khăp biă lăng arăng nao wah akan. Hơñual wah tơl wah, ñu khăp lăng. Pơkŏn ñu mơ̆ lăng ôh, ñu lăng anŭn. Djơ̆. Arăng tơl hăng jik. Akan ƀơ̆ng jik, tơl hăng jik. Akan ƀơ̆ng rơnăng, tơl hăng rơnăng. Mơ̆n djơ̆ jăk. Ih khăp hơget, ih khăp jên, ñu tơl hăng jên. Ih khăp đah kơmơi, ñu tơl hăng đah kơmơi. Ih khăp đah rơkơi, ih tơl đah rơkơi. Ih khăp kơ se, ñu tơl hăng se. Ih khăp kơ sang, ñu tơl hăng sang. Yang sat ñu wah ta lah. Ƀing ta jing akan lah. Ƀing ta jing čim, ñu ƀĕč đong lah. Răng mă bĕ. Ih khăp hơget ñu brơi anŭn. Ñu thâo Adam Hêwa. Adam kiăng ƀơ̆ng boh kyâo anŭn. Ơi Adai khă laih anăm ƀơ̆ng ôh, samơ̆ ñu kiăng ƀơ̆ng. Yang sat nao plư nao wah. Ih khăp ia pai, ñu plư ia pai. Ih khăp ñu mơnŭ, ñu plư ñu mơnŭ. Ih khăp ñu mơkan, ñu plư ñu mơkan. Ih khăp tivi, ñu plư hăng tivi. Ih khăp Facebook, ñu plư hăng Facebook. Ih khăp YouTube, ñu brơi YouTube. Hơget ñu ta khăp, ñu kiăng ñu thâo mơ̆ng tơlơi mĭn ta ñu plư anŭn. Hlơi? Yuđas khăp kơ hlơi? Hă? Yua khăp kơ samơ̆ khăp kơ hlơi? Yuđa Iskariôt anŭn khăp kơ hlơi? Khăp kơ prăk. Yang sat nao plư ñu prăk. Pơgrô lĕ Yêsu dơ̆ng. Nao pơgrô rơmô, pơgrô ƀâo thâo, nao pơgrô lĕ Yêsu. Yêsu nao pơtô ñu hiư̆m pă dơ̆ng. Hmâo ƀing ta pơgrô lĕ ƀing ding kơna mơ̆n. Pơgrô lĕ quản nhiệm ta hmâo mơ̆n. Kiăng mă jên. Yuđa, yua kơ tơlơi mĭn ñu rĭm hrơi ñu klĕ prăk. Klĕ prăk amăng ƀing ding kơna ñu, ñu djă. Arăng brơi ñu hmâo tơ 50.000 thâo, ñu mă hĭ ñu 5.000. Arăng brơi ñu djă 100, ñu mă hĭ ñu 10.000. Ƀrư̆, ƀrư̆, ƀrư̆. Yua prăk pô. Thĕng Yêsu, arăng mă Yêsu. Ƀu hmâo dơ̆ng tah, arăng kơ̆ng Yêsu lĕ, ñu ngă ƀă, hmâo jên. Ƀu hmâo jên tah. Ñu anai ñu, djơ̆ ƀing gih kiăng kơ mă Yêsu. Mơi kiăng lah. Yêsu ƀu ƀuh ôh. Gih brơi kâo jên, 30 jên, 30 đồng. 30 prăk. Kâo tơtô brơi Yêsu pơpă ñu dŏ. Jăk ƀu jăk, brơi ñu 30 prăk. Ñu nao, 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 đuaĭ tui kâo nao. Nao. Ñu juăt nao lĕ pơđăng Gêtsêmanê. Pô pă, gih mă tơtăn hŏ. Yua kơ Yêsu hmâo blă kang, Pêtrôs hmâo blă kang, ƀu thâo krăn lăm lăm. Pô pă kâo čum anŭn, ñu anŭn gih mă nao. Nao wơ̆t. Kơkuh kơ Yêsu, čum Yêsu, krăp mă Yêsu. Pơgrô lĕ 30 prăk. Tơ arăng mă Yêsu, phak tah Yêsu, mơ̆ng anŭn ñu hơblŏk lĕ, ơ, kâo soh wơ̆t pơgrô Yêsu. Nao brơi lĕ prăk dơ̆ng. 30 prăk. Ơ Khua Yang, kâo soh lĕ, kâo pơgrô sa čô mơnuih tơpă hiam. Mơi pơthâo ai ih. Ñu glŏm hĭ prăk anai. Lĕ ruăt tơkuai pơdjai pô ñu. Yua kơ prăk ƀing ta dŏ glaĭ pơ lŏn tơnah anai. Hlơi dơ̆ng? Samsôn sa čô mơnuih kơtang. Djă kang seh đôč. Arăng djă đao, djă hlă, djă khiêl, nao blah wang. Ñu djă khiêl hăng kang seh đôč. 1000 čô tơhan Palestin ñu blah. Ƀu hmâo hlơi pô ngă ñu. Samơ̆ yang sat thâo ƀơi pă tơlơi tŭ kơ Samsôn. Tơdăm hiam rơgơi kơtang. Plư đah mơi Palestin hiam rŏ mơ̆ ñu. Kơ kông phĕk hiam ta ñu, djai hrŏm hơbĭt hăng arăng. Ƀing ta arăng. Hlơi kiăng ngă khua, ñu plư ngă khua. Hlơi kiăng ngă ang, ñu plư ngă ang. Hlơi pô lĕ ñu rơgơi, ñu plư hăng tơlơi rơgơi. Rĭm čô ƀing ta gŭ dơ̆ng pioh mơ̆ iâu laĭ. Yang sat ƀu brơi ƀing ta nao plei hiam Ơi Adai ôh. Yang sat kiăng ƀing ta dŏ glaĭ. Yang sat ƀu brơi ƀing ta dŏ krăp Yêsu ôh. Rĭm čô ƀing ta năp anăp Ơi Adai. Iâu laĭ pơhmal lĕ soh ƀing ta. Tơdah ƀing ta hmâo laih prăp met, krăp met, hơ̆k mơak bơni kơ Ơi Adai, tong ten nanao bĕ, dŏ kơjăp nanao bĕ, khăp Yêsu nanao bĕ, samơ̆ hlơi pô tŭ wăt răng bĕ, năp anăp Ơi Adai iâu laĭ. Ơ Khua Yang Ơi Adai, Ama ană Ih hiam, ƀơi mơguah anai bơni kơ Ih hmâo pha brơi kơ gơmơi tơlơi jơnum, tơlơi hrăm. Mơ̆ pơhiăp Ih pha brơi kơ gơmơi bơni Ih. Kâo tơlơi khăp pap Ih pha brơi kâo. Kiăng kâo dưi dŏ hơđơ̆ng rơ̆ng kơjăp amăng tơlơi kơnang đaŏ pŭ Ih. Ih kiăng kâo dŏ krăp prăp met brơi kơ hrơi Ih či trŭn rai. Gơmơi ƀu thâo ôh mông pă. Ih či rai hrup hăng jak lŭp. Kơ mơnuih klĕ ƀu thâo hlâo ôh. Ơ Ama kiăng kơ kâo dŏ krăp prăp met pioh kơ hrơi mông dŏ guan Ih či trŭn rai, ơ Khua Yang, kâo rơkâo kơ pap. Kâo tơlơi dưi lŏ tăng. Năng Yang Hiam Ih mă bruă djru gum kâo. Brơi kâo mă lŏ pap đăp Ih. Djru kâo pô, brơi dŏ kơjăp amăng tơlơi đaŏ. Thâo kơnang, thâo rơkâo kơkuh Ih. Tong ten nao jơnum tơlơi iâu laĭ, lăng hră hmư̆ pơhiăp Ih, ngă tui tơlơi Ih kiăng. Ơ Khua Yang Yêsu hơi. Djru kâo, dŏ pĭt kâo, tăt gai kâo đa. Djru kâo kiăng kơ thâo răng čang yang sat ñu plư. Yang sat hmâo tơlơi mơneč, ñu pơđong, ñu wah. Ñu kiăng gơmơi rơngiă hĭ kơ tơlơi hơdip hlŏng lar. Ơ Ama hơi, pap bơnai kâo đa. Pap tơlơi mơyang Ih kâo. Kiăng kâo dưi hăng tơlơi lông lăng, dưi hăng tơlơi plư, dưi hăng tơlơi asar kiăng. Kâo Ih ngă khua kâo nanao pran jua kâo. Anăm brơi kâo ngă khua kâo pô. Anăm brơi yang sat ngă khua kâo ôh, ơ Khua Yang. Brơi kâo dưi nanao. Ơ Yêsu hơi. Ơ Ơi Adai ah. Kâo Ih pô pơtăng tơlơi đaŏ kâo. Brơi kâo dŏ kơjăp nanao. Amăng tơlơi dŏ čang krăp tơguan. Hơdip hiam klă tơpă anăp Ih. Anăm kâo lĕ amăng tơlơi plư yang sat. Yua kơ dram gơnam. Yua kơ prăk kăk. Yua kơ tơlơi hing ang. Yua kơ tơlơi kiăng mơ̆. Tơlơi hưp ham. Tơlơi muăn iăng. Lu tơlơi pơkŏn dơ̆ng ơ Ama, Ih kiăng kâo đa. Kiăng kâo dưi. Djru ƀing đaŏ Ih. Djru ană bă kâo. Ană čô, ană pơtao kâo. Phung wang kơnung djuai gơmơi ơ Khua Yang. Djă kơ̆ng rơ̆ng gơmơi kơjăp. Kiăng dŏ đaŏ. Kơtang, dŏ kơjăp, amăng dŏ krăp, tơguan kơ hrơi Ih trŭn rai. Ơ Yang Yêsu hơi, kâo tơlơi dưi kơtang, kâo tơlơi sem yang Ih. Brơi abih bang ƀing đaŏ Ih. Plei Breng sa dua klâo, Blang sa dua klâo. Plei Jut sa dua, plei Brel, plei Klah sa dua, plei Tŏng, B6, B7, B11, B12, B13, B4. Laih anŭn tỉnh Gia Lai, čar Việt Nam. Abih bang ƀing đaŏ Ih. Kiăng kơ gơmơi dŏ krăp nanao. Hrơi Ih trŭn rai ƀu sui ôh. Hrơi blah wang pơ čar châu Âu adih. Hrơi blah wang pơ čar Israel. Tơlơi lŏn pư̆ čư̆ pơgơi. Ia lip. Apui dir tơgŭ đĭ laih. Pơthâo brơi hrơi Ih trŭn rai giăm laih. Ơ Ama, gơmơi rơngot mơ̆n. Ƀing đaŏ Ih ƀu tŭm num ôh. Anai rơkơi đaŏ tong ten, bơnai du. Anai bơnai đaŏ tong ten, rơkơi du. Khăp tơlơi ƀơ̆ng mơñum, khăp kơ wăn ƀai. Kơnang kơ số đề. Ngă brơi ƀu hmâo tơlơi đaŏ, ƀu hmâo tơlơi jơnum ôh. Kơ huĭ đơi ơ Khua Yang, hmâo đơđa ƀing đaŏ Ih. Rơkơi ñu đĭ nao plei hiam, bơnai dŏ glaĭ. Bơnai nao plei hiam, rơkơi dŏ glaĭ. Amĭ ama nao plei hiam, ană dŏ glaĭ. Ană nao plei hiam, amĭ ama dŏ glaĭ. Gơmơi ƀu kiăng ôh. Gơmơi kiăng abih bang leng klaih sa đôč. Rơkâo Ih iâu rôp dưh abih bang ƀing đaŏ Ih thâo kơ hmâo lŏ soh prĭ kơ phrâo. Tañ ră anai, yua kơ hrơi mông Ih trŭn rai ƀu hmâo thâo hlâo ôh. Hrơi djai gơmơi ƀu thâo lơi, yua anŭn huĭ kơ rơgao mông laih. Kah Nôê mŭt amăng kŏmpăn laih, ia hơjan prŏng laih. Ană plơi pla mŭt nao, kiăng pŏh, kiăng mŭt ƀu thâo tah rơgao mông laih. Kâo iâu rơ̆ tuh ƀing čô gơmơi bơni Ih Khua Yêsu Krist. Amen. Kâo abih bang ƀing ta tơpĕr. Tơlơi pơjơnum pioh mông iâu laĭ hmư̆ tơlơi pơhiăp. Abih bang hơdră mơ̆ng blung truh kơ mông anai jưh laih. Tŏ tui hơdră tal dua jing hơdră ƀơ̆ng pơgop hiam klă. Sa blan sa wơ̆t ƀing ta ngă tơlơi anai čang pơhơdơr glaĭ Khua Yang Yêsu ƀing ta hmâo tuh laih drah, čah laih sa kyâo bơrơkal. Mông anai hlâo ƀing ta nao čang kơ pran jua ƀing ta suaih pral. Ƀing ta lơ̆k hrŏm hơbĭt amăng hră Adoh. Mrô 269, akŏ ñu tơlơi ƀơ̆ng mơñum hiam klă. ta adoh laih abih jơlan ƀing ta huai pơdơi ôh. Kâo ră glaĭ dơ̆ng, ƀing ta lăk hrŏm hơbĭt hră adoh mrô 269. Jao kơ ding kơna Ơi Adai ngă phĕt ƀơ̆ng pơgop hiam klă. Rơkâo tha čang rĕ djru bruă. Rơ̆k ƀing ta hră Mathiơ ñu čih tui anai. Tơdang gơñu ƀơ̆ng huă, Yêsu mă ƀañ mi, kiăng kơ bơni hơơč, Ñu pĕ hăng pha ƀing ding kơna hăng laĭ: Mă ƀơ̆ng bĕ, anai jing drơi jăn Kâo. Gơñu mă čŏk kiăng kơ bơni hơơč, Ñu brơi ƀing ding kơna Ñu hăng laĭ: Abih bang ƀing gih mơñum bĕ, yua kơ anai jing drah Kâo, drah kơ tơlơi pơgop phrâo hmâo tuh brơi kơ lu mơnuih dưi tŭ pap brơi tơlơi soh. Kâo laĭ kơ ƀing gih, mơ̆ng anai truh pơ anăp Kâo ƀu či mơñum ia boh ƀâo anai dơ̆ng tah, truh hrơi Kâo či mơñum ia boh ƀâo phrâo hrŏm hăng ƀing gih amăng dêh čar Pơtao Ama Kâo. Yêsu laĭ lui hlâo: Ƀing ta či nao plei hiam, ƀơ̆ng gŏp tŏng ten, mơñum ia boh ƀâo hrŏm Yêsu pơ plei hiam adih. Bơni Ơi Adai, ƀing ta pơtă iâu laĭ. Ơ Khua Yang Ơi Adai, gơmơi dŏ hơdip ră anai yua mơ̆ng Ih. Gah drơi jăn gơmơi, Ih pha brơi mơ̆ng lŏn anai tơbiă rai ƀañ pŭng, bă rai braih dai, tơbiă rai phe tiu, tơbiă rai abih bang mơnơ̆ng mơnuă, Ih čem gah drơi jăn gơmơi. Bơni Ih lu biă mă. Ih brơi ƀing đaŏ Ih, huĭ pŭ Ih, hmâo mơnơ̆ng ƀơ̆ng huă djŏp hrơi, bơni Ih lu biă mă. Samơ̆ Ih pha brơi mơ̆n drơi jăn Ih pô djai pơ kơyâo bơrkal, drah Ih ƀlĕ, yua tơlơi soh kâo, yua tơlơi soh abih bang mơnuih. Kiăng kơ hlơi pô đaŏ gưt asăp ngă tui tơlơi Ih kiăng, ƀơ̆ng ƀañ pŭng anai, mơñum ia amăng kơčŏk anai, jing lik lir hơbĭt Ih. Tơlơi hơdip Ih dŏ amăng gơmơi. Ih pha brơi gơmơi hơdip gah bơngăt. Ih pơklaih ƀing gơmơi yang sat. Ih pơklaih gơmơi mơ̆ng hlŭn tơlơi soh. Ih pơjing gơmơi ană plei pla Ih, gơmơi hmâo tơlơi mơyun hiam biă mă. Ăt rơngot mơ̆n hmâo lu ƀing ană bă plei pla Ih. Tui tơlơi đaŏ anai, tui tơlơi đaŏ adih, ană mơnuih akŏ pơjing đôč. Ƀu djơ̆ tơbiă mơ̆ng Ih ôh. Tui anai gơñu kiăng kơ hmâo bruă chức vụ, anai ñu kiăng kơ hmâo prăk dram nam. Ñu lui hĭ tơlơi đaŏ sa tơlơi pơhrăm Việt Nam, tui tơlơi đaŏ pơkŏn, yua kơ ană mơnuih asar kiăng, rơngot mơ̆n. Čang rơmang Ih iâu rơpơdưh ană plei pla wơ̆t glaĭ kơ hmâo tơlơi soh jing sa đaŏ Ih. Ră anai hmâo lu rơbâo rơbâo čô mơnuih ka thâo krăn anăn Ih ôh. Kiăng gơmơi ƀơ̆ng gŏm ten anai, kiăng kơ gơmơi nao ră ruai anăn Ih. Kiăng pơdah kơ tơlơi hơdip Ih gơmơi brơi arăng thâo. Ih laĭ laih: Ƀơ̆ng bĕ ƀañ pŭng anai jing drơi jăn Ih. Ƀơ̆ng mơñum bĕ ia amăng čŏk jing drah Ih. Pap brơi. Rơkâo Ih pap brơi kâo mơ̆n, mơ̆ng nơ̆ng rŏng ka nao ră ruai tơlơi pơhiam Ih tŭm djŏp ôh. Dŏ lu rơbâo rơbâo mơnuih ka hmư̆. Ih djru ƀing gơmơi mơ̆n. Kiăng kơ gơmơi ƀuăn ƀơ̆ng gŏm ten anai nao ră anăn Ih. Ih tuh lŏn hiam kơ gơmơi. Gơmơi bơni Ih Khua Yêsu Krist. Amen. Dơ̆ng djai ba nao ƀañ pŭng anai ƀing ta adoh mrô 54, 53. Tơdah 53 aka ƀu giŏng ôh, dah tŏ tui 54. Tơña hmâo mơ̆n ƀing ta hlơi pô ñu ka mă ôh yơr tơngan glông kiăng hmâo mơnuih ba nao. Tơma. Hăng tơlơi pơpŭ mơ̆n kơ ƀing ta gŭ dơ̆ng. Ƀơi mlam anŭn Yêsu ñu mă ƀañ tŭng ñu laĭ: Anai nê drơi jăn Kâo hmâo pơsăn laih yua ƀing gih. Ngă tơlơi anai bĕ kiăng hơdơr kơ Kâo. Hăng tơlơi đaŏ gưt asăp hơdơr ñu rơkâo abih ta ƀơ̆ng. Kơ abih bang ta tơbiă. Ƀing ta adoh mrô 100. Mrô 100. 102. 102. Hmâo mơ̆n hlơi pô ka mă ôh, yơr anăn glông kiăng hmâo mơnuih ba nao. Hăng tơlơi pơpŭ mơ̆n ƀing ta gŭ dơ̆ng. Giŏng kơ ñu ƀơ̆ng huă mlam, Yêsu mă kơčŏk ñu laĭ: Anai jing drah tơlơi gŏp phrâo Ơi Adai tuh brơi kơ gih. Ngă tơlơi anai bĕ kiăng hơdơr kơ Kâo. Hăng tơlơi đaŏ, kiăng ngă hơdơr Ñu rơkâo ƀing ta mơñum. Ta iâu laĭ Ama gơmơi. Ơ Ama gơmơi dŏ amăng adai adih hơi. Brơi anăn Ih pơpŭ kơ hiam klă. Brơi tơlơi Ih wai lăng lŏn tơnah či truh. Brơi tơlơi Ih kiăng truh pơ lŏn tơnah, kar hăng arăng tui gưt tơlơi kiăng amăng adai adih. Brơi kơ gơmơi ƀơ̆ng huă djŏp rĭm hrơi. Pap brơi tơlơi soh gơmơi hmâo ngă, kar hăng gơmơi hmâo pap brơi kơ mơnuih ngă soh gơmơi. Anăm lui gơmơi lê̆ amăng tơlơi plư ôh, samơ̆ pơklaih gơmơi mơ̆ng pô sat ƀai. Yua kơ dêh čar pơtao, tơlơi mơyang, laih anŭn tơlơi ang yang, pioh kơ Ih čơdơ̆ng đưm đă ră hlâo, truh pơ adai adih nanao. Amen. Kâo abih bang ta tơber, ta pioh glaĭ kơčŏk ƀơi grê ƀing ta. Hmâo tơlơi pơtă, tơdah ƀing gih ƀơ̆ng ƀañ tơpŭng anai, mơñum čŏk anai, brơi ƀing gih ră ruai tơlơi Khua Yang djai. Rơkâo tơlơi mơyang mơ̆ng Ơi Adai Ama, Ană, Hiam, bŏ blai amăng pran jua rĭm čô ƀing ta, hơdơr ƀiă hloh sa blan sa wơ̆t ta nao ră ruai kơ arăng. Ta khŏm ƀuăn ta pô mơ̆n nao ră ruai ƀing đaŏ ka đaŏ, ƀing tŭ lui wir, ƀing đaŏ pơkŏn. Kiăng kơ ñu hmư̆ laih, ƀing ta ƀơ̆ng gŏm ten anai khŏm nao ră. Pơ anih ataih ta ƀu dưi nao, samơ̆ hmâo ƀing ayŏng adơi ta nao, ta pơsăn hĭ prăk kăk ƀing ta djru ƀing ñu nao. Ƀing ta dŏ amăng plơi pla, khŏm ră ruai ƀiă hloh sa čô amăng sa blan. Rơkâo Ơi Adai dŏ pĭt tơlơi hiam rĭm čô ƀing ta, čao lui pô lăng. Tui anŭn yơh, tui hăng hiăp Khua Yang Yêsu, hăng ding kơna Ơi Adai ơi Pôl, laĭ kơ Timôthê, Kôrintô, tal 1, črăn 11, jơlan 26. Laĭ ƀơ̆ng ƀañ tơpŭng mơñum čŏk ră ruai kơ anăn Khua Yang Yêsu tơl ñu či rai dơ̆ng. Mơ̆ng hrơi Khua Yang Yêsu djai, Yêsu hơdip glaĭ, Yêsu đĭ glaĭ pơ adai adih. Pơ adai adih. Ñu laĭ ñu ƀu brơi ƀing ta nao hrĭt tơhrơi, ñu či pơkiaŏ kơ Yang alum, jing Yang Bơngăt Hiam. Mơ̆ng hrơi Khua Yang Yêsu đĭ glaĭ, Yang Bơngăt Hiam trŭn rai, jing truh mông anai, hrơi anai, thŭn anai, laih anŭn 1990 thŭn laih. Anŭn jing kơ ñu laĭ, čang kơ rĭm čô ƀing ta ră ruai kơ tơlơi phrâo hiam kơ abih bang mơnuih thâo. Yang Bơngăt Hiam Ơi Adai či dŏ hrŏm hơbĭt ƀing ta. Rơkâo kơ hlâo ƀing ta, rơkâo kơ năm čô ƀing tha sang yang plơi Breng 1, Breng 2, Breng 3 ƀing ta. Plơi Breng 1, Ama Lơ̆ng, hăng Ama Thi Ân. Breng 2, Ama Duin, hăng Ama Nik. Breng 3, ơi Latis, hăng Ama Lương. Ri pơanăp ƀing ta hrŏm hơbĭt djru kơ ƀing ră ruai tơlơi phrâo hiam. Tơdang ƀing ta hlak tŏ čang ƀing gơñu nao mă, jing gơnam čang djru hrŏm hơbĭt kơ ră ruai tơlơi phrâo hiam. Ƀing ta lơ̆k hrŏm hơbĭt amăng hră Adoh mrô 77. Kâo pơthâo ƀing ta rĭm blan sa wơ̆t ƀing ta ngă tơlơi anai. Ñu ƀu jing đôč đač ôh. Boh tŭ yua kơ ñu tui anai. Phrâo anai ƀing ta pơƀut laih, ƀing ta ƀu jing kơ ang rơmang ôh. Ră anai kâo čang pơklă ƀing ta dơ̆ng, jing kơ thŭn 2023. Abih bang ƀing ayŏng adơi ƀing ta djru anai jing kơ 36 čô. Ƀing gơñu nao ră ruai, ƀing mơnuih hmư̆ lĕ 2238 čô. Ƀing mă tŭ tơlơi đaŏ lĕ 132 čô. Abih bang tơlơi ƀing ta pơgop sa thŭn 2023 lĕ jing kơ 285.186.000. Mông anai jing kơ kâo kơ tha sang yang djru bruă amăng pôl đuaĭ hyu, met lŏng đĭ pơ anăp anai iâu laĭ jao gơnam kơ Ơi Adai. Ơ Ama gơmơi dŏ amăng Ơi Adai adih hơi. Pô mơyang kơ abih bang yang, Pô pơtao, Pô hmâo tơlơi dưi hơdip hlŏng lar amăng adai adih. Khua Yang gơmơi bơni Ih guah anai tơlơi hiam drơi jăn Ih pha brơi rĭm čô ƀing gơmơi. Mơnit mông Khua Yang gơmơi rai ƀơi sang kơkuh pơpŭ Ih amăng tơlơi pơjơnum kơkuh pơpŭ Ih jing Ơi Adai ƀing gơmơi. Hơdră tal sa găn mơ̆ng tơlơi adoh bơni boh pơhiăp Ih hmâo giŏng laih. Tal dua ăt kar kaĭ ơ Khua Yang ding kơna Ih ngă phet amăng tơlơi pơgop tong ten sa blan sa wơ̆t ăt giŏng laih mơ̆n. Ƀơi mông anai ơ Khua Yang găn mơ̆ng tơlơi boh pơhiăp Ih. Anai dih Ih pơtă ding kơna Ih truh kơ gơmơi ră anai kar kaĭ. Gơmơi ƀơ̆ng ƀañ pŭng, ñu mơ̆ng čŏk Ih kiăng kơ gơmơi ră ruai anăn Ih tơ Ih či rai dơ̆ng. Guah anai ơ Khua Yang hmâo năm čô ayŏng adơi ƀing gơmơi hmâo mă laih gơnam pơyơr tơkrah ƀing đaŏ Ih, hmâo blĕ ƀơi kơdŭng anai ơ Khua Yang. Mông anai gơmơi bŏ tơlơi hơ̆k mơak gơmơi bơni kơ Ih. Kâo pơyơr đĭ gram gơnam anai amăng tơlơi bơni hơơč Ih ơ Ama. Rơkâo mơ̆n pha brơi tơkrah ayŏng adơi tơpul amăng tơlơi git gai, amăng tơlơi phrâo hiam anai. Kiăng ñu yua gơnam anai ơ Khua Yang tui djơ̆ Ih kiăng. Kiăng gơnam anai ñu ƀu đôč đač kơ gơmơi ôh. Kiăng ba glaĭ lu mơnuih glaĭ đaŏ Ih Khua Yang. Gơmơi hơ̆k mơak ơ Khua Yang blan sa anai. Tơkrah ayŏng adơi ñu rơbat hyu hmâo 35 čô ƀing đaŏ kơ Ih. Gơmơi bŏ tơlơi hơ̆k mơak. Khua Yang gơnam anai kar kaĭ mơ̆n, kiăng gơmơi dưi yua tui djơ̆ Ih kiăng. Pha brơi mơ̆n ƀing đaŏ Ih. Wơ̆t dah gơmơi ƀu nao ôh hăng lĕ tơngan, gơmơi ƀu thâo ră ôh hăng tơlơi ƀơ̆ng jơlah boh hiăp ƀing gơmơi. Samơ̆ gơnam ƀing gơmơi blĕ ƀơi kơdŭng anai, kiăng ba glaĭ tơlơi tŭ yua Ih, kiăng kơ abih bang mơnuih thâo krăn anăn Ih, laih đaŏ Ih kar kaĭ ơ Ama. Mông anai kâo pơyơr đĭ dram gơnam, wơ̆t tơlơi kâo rơkâo iâu laĭ mông anai hăng anăn Ih Pô Pơklaih gơmơi Khua Yang Yêsu Krist. Amen. Bơni Ơi Adai, dua hơdră mơ̆ng tơlơi pơjơnum guah anai, abih bang hơdră hmâo abih laih. Hăng tơlơi pŭ, ƀing ta kơkuh dơ̆ng, adoh Haleluya, giŏng kơ ding kơna Ơi Adai iâu laĭ tuh tơlơi mơyun. Haleluya, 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 Amen. Rơkâo kơkuh Ơi Adai klâo yang pha brơi tơlơi khăp nanao hlŏng lar mơ̆ng Ơi Adai Ama. Tơlơi pap rơbeh bai mơ̆ng Khua Yang Yêsu Krist, tơlơi lir pơgop hiăp hiam dŏ hrŏm abih bang ƀing đaŏ Ih, dŏ tong ten rai đaŏ, dŏ krăp hrơi Ih trŭn rai mơ̆ng hrơi anai tơl Yêsu Krist trŭn rai dơ̆ng. Amen. Abih bang sang Ơi Adai ƀing ta dŏ ber biă hmư̆ tơlơi pơtă mơ̆ng sang Ơi Adai.